Se ben lembramos, o último que decidimos facer foi que noso amigo Thrall decidira ir á arboleda que se atopaba nesa colina superior, no, nesa pequena separación desas casas fronte ao resto da vila, ao fin de contas, non? Parecía como un sitio un pouco máis quero chamalo como que máis prestixioso, pero realmente non é tanto como as mansións que ides vendo a medida que forades camiñando, non? Pero sí que se nota que polo menos aquí non é como outras calles. Aquí é algo máis de planificación, preparación. Deben de ser un tipo de vivenda que se construiu pois máis recente que o demais, non? Ao fin e cabo, cando unha vila se crea, créase ao redor dun núcleo e logo vaise espallando. Pero esta deuvos a sensación de que estaba un pouco máis controlada e planificada. <clears throat> Non é importante. O importante é que neste caso Thrall viu algo na arboleda e dixo: "Vou ir pa lá", mentre os nosos compañeiros dixeron: "Ei, pois esa igrexa vese de puta madre, eh? Este tal Procan, joder, como menea as olas." Ou eso é o que teño aquí anotado. Confúndome, amigos. No. Fomos a xuntar a Wilson a... Sí, o sea, vimos o templo na baixada, no camiño ao templo, por así dicirlo, demos ca tenda de Winston. Vale. Cando entramos. Pero entráchedes na tenda de Winston. Ah, Sí, sen mirar atrás. Perfecto. Entón o único que non estaba con vos era Thrall, que foi á arboleda. Vale. Vale. Isto xa ten un pouco máis de sentido logo. Xenial. Entón, o que vamos a empezar hoxe é con noso compañeiro Thrall acercándose a esta arboleda, vendo nestes casos, escoitando os paxaros por todos lados e vendo como un gorila xigante. Xigante, bueno, eu non sei se vichedes moitos gorilas vos de aventureiros. Diría que non, a verdade. Pero realmente é unha criatura moi grande. Os ombros están moi definidos, son moi musculosos, os brazos son poderosos. De feito, diríades que non é unha criatura que anda por aquí ata que ao chegar ao pé do árbore ves que adopta unha forma máis humanoide, Thrall. Ves que, dándoche a benvida, transfórmase no que realmente é un halfling, un mediano. Espérase a que te acerques. Thrall, que fas? Thrall non está aquí. Sabas? Sí. <clears throat> Espero que se me acerque. Ben, non ten ningún tipo de intención agresiva este home. Curioso que ti... Bueno, vamos a dicilo así. El se tiña que acercar, vamos a apagar esta luz que brillaba demais. Si, puxen aquí os sonidos tamén. Waves. Non, amigo, non. Permíteme un momento que estou arreglando o sonido do ambiente. Aí está, vamos a poñer os paxariños, que me gusta escoitalos ben. Vas te quedar mirando. Vai ser un pouco extraño porque, polo xeral, este home o que suele facer, o que está acostumado é andar dun lado para outro. E de feito, cando se lle quedas mirando, non se vai acercar a ti. Vai empezar a acercarse ás pedras que ten nos arredores. E ves que vai a coller unha pedra e vai a empezar a facer garabellos nela. Hai unha cousa curiosa que de entre unhas árbores sae unha ra xigante. Esto sí que é unha ra xigante, vale? Literalmente fai cro <laughs> e vai saltando dun lado para outro, vale? Non ves que de momento se destransforme en nada, pero é unha ra xigante que se che queda mirando con esos dous ollos e ves como se o papo que ten, no? A papada se enche e se retrae. Dache a espalda ao halfling mentras está nunha das pedras a facer garabellos. Lo ignoro y me sigo adentrando hacia el bosque. Ben, cando te moves, porque o único camiño para adentrarte é pasando por esas pedras, diche este home mentras está facendo o seu traballo. Bueno, non che recomendaría que anduveras moito para alá. Non hai muros tras o bosque. Ao mellor xa te estás indo da vila. Non suelo recomendarlle a moitos. Ves que sigue escarbando as pedras. Chamouche algo deste sitio pa que viñeras? Non che vexo moi cazador ou druida. E quédaseche mirando ás túas roupas. Thrall dice: Sí, me llamó la atención que este bosque estuviera apartado en la ciudad. Estuviera... Y además tenía curiosidad de un gran árbol que estaba... parecía curioso. Y venía por aquí a verlo. Perdón. Sí, ese árbore está dedicado a Overhigh. Non sei se coñeces un pouco. É un deus, un do panteón máis grande do que sería o mundo onde vivimos, pero perfectamente poderíasme dicir, non, non o sei. Igualmente, polos teus estudos, bueno, no sitio de onde ves, vamos a decirlo así, saberías algo relacionado a este deus e cóntoche? No. Nada de nada. No. Vale, pois entón non fai falta que tires. Non tes nin idea de quen é este tal Obadai. No. No tengo ninguna idea. Ah. O sea, no tiene idea. Ah. Vale. Quédasche mirando. Simplemente sentiches curiosidade por a árbore. Ves que deixa o seu traballo, deixa a pedra que utiliza para gravar ao pé dunha destas pedras xigantes, non? E vais acercando a esta árbore. Vete sin ningún problema. Loris, ves como lle fai referencia a Ra. Sigue. Empeza a camiñar para adiante, dándoche o espazo suficiente como para que podas seguilo ou ignoralo. Cando hai unha certa distancia, esperarache, quedaraseche mirando, sen problema, home. Aquí hai moita xente que vén a ver a árbore. Eu dedícome a cuidala. Thrall continúa y lo sigue. Ben. Pasades un pouco estas pedras, máis por atrás, e daste conta de que hai unha moi ancha árbore. Vale. Sí que é certo que sobresae o xusto suficiente como para que desde aquela colina se puidera ver, porque estabades un pouco de máis, pero esta árbore é moi gorda. Vale. De feito dirías que probablemente sexa o árbore máis vello que viches en moitísimo tempo. Moitísimo. Podes ver que tanto a flora e a fauna circundante están tanto aos pés como nas súas ponlas. E, joder, é que chijo, está tan ramificada. E hai tantas follas que incluso se fai difícil que a luz do sol chegue a donde cubre esta árbore. Ves que se acerca ademais á árbore, a toca coa man, e podes ver unha luz refulxente, algo verdoso saindo dos seus dedos e facendo un pequeno xesto. De donde pasou a man, uns novos brotes saíron. Non sabes por que o fai, pero dado que está aquí, adicouse a facer iso. Esta, máis que unha árbore, nós dicimos que é a representación de Obad-Hai, o noso deus que está aquí relacionado coa naturaleza. Todo o que sae do noso mundo é gracias a el. E hai que dar bastantes respetos. De feito, o habitual é que veñan cazadores Moitos cazadores por aquí, alguén relacionado máis co druidismo, pero sorpréndeme que estés. A Ra vaiche dar un chimpo, vaise acercar a ti. Thrall, vaise quedando a mirar con curiosidade. É unha ra que perfectamente é a metade de que a ti, eh? O sea, daste conta de que pode abrir a boca e come a un rapaz tranquilamente, eh? Impresionante. De feito, o rapaz, bueno, o mediano que tes aquí diante é do tamaño do rapaz. A ra podría comelo perfectamente. <laughs> Pero xa viches como se transformou en gorila. Que o gorila non é unha criatura pequena. Polo tanto, a saber que habilidades teñen por detrás. Entón hai algo que queiras facer deste árbore ou que é o que te chamou a atención de aquí? Pregúntache. La curiosidad de saber qué hay en ese árbol o si es especial. Sí. Mira. Achégate, achégate. Se te vas a acercar. Me voy acercando, tal vez se acerca. Vaiche dicir que puñas a man no propio árbore. Simplemente teño Coloco la mano en el árbol. Mentras o fas, teño unha certa intuición de que ao mellor ti vala poder sentir algo mellor, porque só a xente curiosa que se acerca aquí está animado por estas... Pon a man. Pola man. Sí. Vale. Cando pos toda a túa palma na superficie rugosa do árbore, mentras escoitas os árbores, é como que de repente os teus sentidos como que se afinan aínda máis. Podes escoitar a leve brisa que move as ponlas, as ramas, as ervas que están no chan, as flores, algún paxaro que hai na distancia. E dende a túa man podes sentir como se algo latira. Pum, pum. Como se houbera un corazón tras o árbore. Polo xeral, os árbores non fan esto, Xeral. Que sentirías? Botarías a man para atrás? Ou aceptaríalo? Lo aceptaría. Vale, quédaseche mirando con curiosidade. Nota esta persoa, que non lle dixen o nome, notou a túa conexión con esta gran entidade, vamos a dicilo así. Sentíchelo, verdade? Sí, claro que sí. Sí que o sentiches. Sabes o que che diría? Que te quedaras aquí a dormir. Que é un... Bueno, é unha cousa que facemos os druidas de vez en cando, e máis cando temos esa pequena conexión. Poucas veces lle recomendo a alguén que ven por aquí, porque, polo xeral, aquí os que veñen son os que queren, bueno, obter os froitos do bosque ou obter algunha bendición antes de meterse no bosque sombrío. Pero eu diríache que ti, esta noite, que vai ser unha noite estrelada, veñas por aquí e te quedes a dormir ao carón deste árbore. Ves que a ra, aquela ra que chamou Loris, empeza a sentir coa cabeza, como se supera de que vai o conto. Feito, non vos puxen na puta escena, pero vou poñer ao Thrall, que sempre é divertido ver aos muñequiños aí por actuar con todo. Aí estamos. Non nos presentamos. Bueno, non é unha costume que teña moi doada, dado que, bueno, aquí a xente vén polo que vén. Eu son Ferrin. Levo adicándome aquí, pois ao mellor uns 300 anos. A cidade non é que me interese moito, pero... Bueno, de vez en cando suelen vir distintos conselleiros, xa teño visto uns cuantos distintos, e teño vivido distintas situacións dentro de Saltmarsh, pero bueno. Síntome un pouco desplazado deles e prefiro estar aquí na arboleda. Recoméndoche que veñas. De seguro que vas a topar algo interesante. Mi nombre es Thrall. Soy un monje y he sentido como el árbol estuviera como si estuviera vivo y tuviera un corazón. Y me intuyo que me vendría bien quedarme aquí esta noche. Sí. Vente pola noite. Ahora da igual. O importante é que a lúa brille bastante. Polo tanto, cando queiras. Home, se queres quedar aquí eu non che vou botar. Pero teño que facer moito traballo aínda ahora. Hai que garantir que o bosque vaia ben e esas pedras non se van a pulir solas. E ves que vai volver para atrás. Echo unha palmada na espalda. Bueno, na espalda. A ver, é un halfling, vale, é dicir, ten a altura dun puñetero rapaz. Ao mellor chégache pola cintura. Darche na espalda, pois... Quen che di na espalda, dinche detrás do brazo, non? A modo de gesto de... Vou traballar, podes andar por aquí o que queiras. E a Tranquilo, Raquel contigo. Exploraré por este sitio. Vaste quedar explorando neste sitio? Ah, sí. Sí. Tes aí a Lorius, o sea, que che fai falta algo. Se ves alguén por aquí, tranquilo, hai moita xente que suele vir por aquí por tema de preparación para os bosques colindantes. E ves que se vai para alí, volva á súa pedra e empeza a gravar distintos símbolos, runas e outras cousas druídicas das que non tes nin idea de que significan. Tes a Loris cerca e quédaseche mirando, curiosa, a Ra. Que vas facer, Thrall? Pregúntoche. A Loris. Loris. Se pos o cursor enriba da Ra, vaiche salir o nombre debaixo, en principio. Que no veo todo negro. Ves todo de negro? Me cago na puta na... Pero estabades vendo todo de negro en todo momento. Todos. Eu veo todo. No, Eu veo eu vexo ben tamén. Ah, vale, vale. Salvas carga a pantalla outra vez. Solo lle pasou a él. Hostia, tío, escribe un pouco rayado. <laughs> Pensaba que víades todo negro con mi mano, no me jodas. Vale. Pero ahora. Sí. Vale, vale, vale. Ah. No puedo mover mi muñequito. <laughs> Ok. No, o sea, pódolle dar clic así dereito para que mire dun lado para outro, pero pouco máis. Vale, pois se pos o cursor enriba da Ra, vaiche aparecer xusto debaixo o nome. É o mesmo pa outro personaxe. Loris se queda mirando. Ajá. Atrás. Sí. Con moita curiosidade. Fai croc. Ademais, non sei se te fijaste algunha vez como fan as ras cando se quedan quietas. Que é que poñen as mans unha mirando pa a outra, sentan nos cu e poñen a barriga enriba delas. E se quedan así, tan pancha mirándoche. Croc. Croc. Pero Loris no entiende, o no sé si entenderá el idioma. <laughs> Bueno, proba. Parecía que o outro cando lle falou, fíxolle caso. Queda mirando a Loris y le pregunta: ¿Quieres que te lleve conmigo? Croc. Si me entiendes, sígueme. <laughs> Vale, vale, vale. E mira, nesto vamos facer unha cousa. A Ra é deste sitio, vale? A Ra, de feito, sería como unha das entidades que protexen este sitio. Pero vamos facer unha cousa porque me fai moita gracia. Vouche dar a oportunidade de que cunha tirada que non é fácil, vale? Cun un trato de animales que me tes que superar un 17 Cuidado, eh? Un 17. Se superas un 17, até a noite, que é que entendo cando volvas, teredes unha ra. Unha ra xigante, ademais. Polo tanto, podes ir á túa ficha, ou pódoche pedir eu desde aquí, que tamén é verdad. A ver, vouche facer tirar unha ficha. Vouche facer tirar desde aquí, que me fai moita gracia. No, non quero que tire o Loris. Vamos a ver. Animal Handling. Vou poñer aí o 17 pa que se vexa. Tirada pública. E se solicito... Ah, teño que poñer o token. Isto teño que cambiarlo en algún momento. A ver, vouche poñer aí o token un momento. Simplemente para seleccionalo. Vale. Pedinche a tirada. Animal Handling. No puedo utilizar el +1 que tenía guardado. Sí, sumámoslo ao final. Xusto. Sí, Moi ben recordado. Vale. ¿Qué decir? Lo tiro, ¿no? Sí, dáslle aí ao dado, aínda que se xusto dá un 16, vas a superar a tirada. Tranquilo. ¡No! ¡No! ¡Qué putada! ¡Qué putada! Puta Ás veces madre, pasa. tío. Parece que a Ra non está aínda o suficientemente en sintonía contigo. É como Un nó temporal. Non vai a ser hoxe, non. Inspiración, inspiración. Tes... Non tedes inspiración, non, non tedes inspiración. No, Non tenemos inspiración. Tiñedes inspiración? No, no, no. No, No, no vale, tenemos. estaba flipando, non estaban notas. Vale. Ben, lamentablemente hoxe, Thrall, esta rá non irá contigo de aventuras. Pero isto non é un adeus permanente, isto é un non por agora. Aínda tes que estar con máis sintonía co bosque, ca natureza, para poder levar as <laughs> criaturas da mesma ao teu carón. <laughs> Ben, algo que sí, con isto que acabamos de facer xa pasou un bo anaco. Non sabes onde están as túas... Bueno, a túa compañeira e o teu constructo compañeiro. <laughs> Dios, Roswell. Que vas facer? Ah, yo. Sí. Ah, bueno. Seguiré explorando el bosque. Vouche facer outra pregunta. Vas a seguir explorando o bosque hasta que sexa noite? Non ides a dedicarvos á misión? É a pregunta. No, podedes dicir o que queirades, eh. Podedes dicir, vamos a coller o primer barco, vamos a ir ao outro lado do continente. Eu, xenial, cojonudo. <laughs> E saco un tritón de 5 kilómetros de grande. Claro, porque no sé qué hora es. <laughs> Moi boa pregunta. Ah, probablemente haya de ser a mediodía, un pouco mediodía pasadas, as 12:30, tal. Levades moito tempo polas calles dando voltas por aí. E ti Bueno, pues, perdécheste aquí un Thrall vuelve junto a sus compañeros. Vale. Non vai a ser inmediato, porque ti apartaches deles, pero eles fixeron cousas, polo tanto. Agora vamos a volver un pouco atrás no tempo e vamos a ir onde estaban o resto de compañeiros. Na nosa queridísima, maravillosa, espectacular tenda de Winston. Vamos a ver como tanto Oxalis como Roswald abren a porta e se van a topar a outro mediano. Outro mediano que ten unha pipa na boca, que ten un atuendo máis civilizado que o que acabíamos de ver. E empeza a buscar no que é nos estantes de atrás, empeza a mover pocións, empeza a mover cacharros, dagas, e kits, é como que está facendo un pouco o inventario que ten na trastenda, non? Ata que escoitades o crin de abrir a porta, e entón se xira a vos. Oh! Novos clientes, moi ben, moi ben. Que queren? Que queren? No, aínda non se xirou totalmente a vos, é como que aínda sigue no seu traballo esperando a que vos acerquedes. Que facedes? Le hablo desde la puerta diciendo: Nos mandó Anders para recoger unas cosas para la misión. Ah, pois non teñan medo, desde a porta non lles chego a dar cousas, acérquense aquí, acérquense aquí. E ves Eu daríalle o pergamino a Roswell e quedaríame detrás del ollando a tenda. Vale, se queres mirar se hai algo interesante, vasme tirar un dado de 100. No, minto. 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 Xa o tiraches, xa non minto. Por eu máis rápido. Vale, 93. Oh, vale, vou ser moi cabrón. Pero moito. Tes que elegir da A a E. A, B, C, D ou E. Que elixes? A E. Qué listo es, eh. Qué listo es, eh. Muy bien, muy bien. Muy listos sois todos. Vale. Dame un segundiño. Ah, ta, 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 ta. Vou ser un fillo de puta, ademais. Vou ser un fillo da grandísima puta. Sí. Sí. Vale. Vas a ver. Por calquera xeito os teus ollos clávanse nun báculo. Nun báculo bastante raro, vale? Ten unha forma máis que curiosa, incluso daríache a sensación de que apunta á parte superior, non? Cerca de onde ti o solerías agarrar para moverte, moveuse. Rezuma cunha esfera de color alaranxado e dirías que é algo que esconde gran poder. Claro, ao mellor, cando miras o seu prezo, xa dai un pouquiño máis. Sabes canto vale, Oxalis? Cas que che Tendo de antecedentes a tenda de Mafeba, pois e sendo algo que parece un obxecto máxico, pódome imaginar que se vai ás tres cifras. Efectivamente. Sabes canto vale, Lo? Dirías catro ou cinco incluso, se tes que xuntarlle os ceros. Ah, vexo que vos ficaches ben, carallo, tedes bo ollo. A ver, acércaseche aquí. E vásme comprar isto? Eu encantado, eh. 50.000. No, solo No. estaba mirando. Ai, cando queiras, se queres. Xa che dixo, eu... Bueno, a plazos non, eh. A plazos non. Pero, ¿me puedes informar un pouco sobre qué es? Boa pregunta, unha vez deume un mago, díxome, isto é moi caro, e pouco máis. Tería que levalo outra vez ao mago da torre. Ah. Pertenece al mago No, de... no, tasino con el. Tasino con el. Pero eu non agarraría moito, eh. Eu non agarraría moito. ¿Y luego? Bueno, a ver, o último que tocou demais levou unha descarga desas máxicas. Ah. ¿Me permitirías? Que valo jorrar? Sí, carallo. Pero Acercaría a ver qué pasa. Acercala. Non chegar a tocalo. Coñecemento arcano. Tírame. Moi ben. Sí que é certo que distintos profesores da túa academia pois poden ter profesores, mestres, eruditos que pasen por aí, chamo como queiras. Tes visto moita xente que ten como arma principal, académicos principalmente ou magos moi prestixiosos, que teñen báculos tanto como foco como ferramenta, non? Por así dicilo, para poder canalizar a súa maxia. Vale, hasta ese punto chegamos ben. Ahora, que é isto e por que dá tanta sensación de que ten tanto poder? Non tes nin idea. Vale, nin de lonxe. Cal é a figura máis importante dentro da túa academia? A máis alta e máis elevada? Sí. Mordekainen. Mordecai. Vale. Pois este sería un báculo que seguramente utilizara Mordekainen. Non sabe se ao mellor utilizou el algunha vez, pero, hostia, como acabou isto aquí? É pouco que che podo dicir agora mesmo. Eso sí, o precio... Carallo. Este home sabe recoñecer cando ten algo bueno entre mans e aproveita o puto cada puto ouro, eh. Ben. Es fascinante. Pero fuera de mi presupuesto. Ah, suele pasar, non te preocupes. Eu aquí moitas veces teño pa expoñer, a xente é curiosa e mira outras cousas. É un bo reclamo, é un bo reclamo. Hasta o día que me compren, entonces xa amplío a tienda a outra máis. E quedes aí dando unhas voltiñas. Pois bueno, lo, que viñéchedes a comprar? Porque me dixéchedes Anders, pero antes di moitas cousas. Que estás mirando? Me acerco a Oxalis y le pregunto: ¿tiene algo de especial ese báculo? Que parece que tienes interés. Bueno, podría ser perfectamente el báculo del mago más poderoso de la tierra. Interesante. Puedo intentar tocarlo yo. Si el dueño te Ves permite. que o mamo fai un xesto, sí. Se o rompedes vades ter tres problemas. E dous son a jarda. Me arriesgo. Vale. Y lo intento tocar. Vouche facer unha pregunta moi putera, Roswell. A ver, dime. Tes competencia en coñecemento arcano? Sí. Bien. Tira. Home, eso, algo tendrei que ter, non sei se lanzar hechizos e todo. Sí. No, non ten por qué, eh. Pero sí. Dai, dai. Bueno, sí, o artificio neste caso sí, claro. Eu podería facer unha proba de historia para saber se... Sí, extremadamente difícil. Pódela tirar. Vale. Puta madre. Arcana, non era? Arcano, coñecemento arcano. Chúpame, home. Vaime a chupar, home. Vaime a chupar. Sí, vaime a chupar, hostia. Vale. Veña, fai un inventing que che sala das pelotas. Esto non é deste plano, vale? Daste conta de que o mineral, vale? O báculo, o que debería de ser a madeira que o constituye, xa non é de aquí, vale? Pois o mineral que está arriba e dá a sensación de que o báculo se move tampouco é de aquí. De feito, quero que fagas ti o inventing, porque vén do teu puto plano e sabes dicir, hostia, esto pertence claramente a este ou esta organización que era super poderosa, porque acabas de sacar un 26. É dicir, as dificultades están en trivial que é 5, logo 10 que é normal, logo 15 que é un pouco difícil, 20 que é difícil, 25 que é xa, joder, me cago na puta. No, se chego a poñer en 30 xa estaba en imposible. Bueno, no, non dijo nada. Eso que non utilicei guía, eh? No, sí, Non sí, é verdad, é verdad, é verdad, é verdad. É verdad. Mima, podía sacar un 30. Sí, sí que podía, sí que podía. Non iba a haber moita diferencia, porque a dificultade non era un 25, eh. Vale. Eu non sei se tes por que contarlle nada aos teus compañeiros, vale? Ti realmente podes recoñecer o que é, saber que diante túa tes un artefacto, vale? Un artefacto, vale? E incluso preocúpache de por que este melón, este tendero de merda ten un puto artefacto na man, vale? É que non é un obxecto máxico, é un artefacto, cuidao. É outra cousa, aínda peor. Peor no bo sentido. Ah, vale. Pero bueno, no logro reconocer de quién pudo ser ni qué pinta aquí, la verdad. Pero también es exorbitado el precio que tiene. Así que, bueno. Bueno, xa sabedes como son os comerciantes. Un non quere unha cousa, outro aproveita. Eu fago así.Tirádeme perspicacia. Que neste caso sería Percepción. Insight. Ah, Insight. insight. Perspicacia. Bueno, Toma, eh. xa me estades a tocar os co... Bueno, Toma! bueno, bueno, veña, home, chupade máis dous outra vez, hostia. Esto é impresionante. A Vou ver, ser a duro, vou ser puñetero, vou ser un cabrón. Nos, vale, triples vintes. Ah, no, está ben, está ben. Mentras non o tiredes no combate, aí xa vos mallarei en vos. Vale, claramente este man é moi sutil cando minte. Moi, moi, moi sutil. Parece que o ten masterizado co paso do tempo, vale? Pero é o jefe final e ahora... No. Le pego un puñetazo. Pego ya a vella. Le meto un puño. Le meto un puño. Vale. Dádesvos conta, polos seus xestos, de que está mentindo. É dicir, isto non o comprou, non o adquiriu por vías legais, vale? Iso é o que sospeitades. Este man fixo algo pa ter isto e ten a modo de reclamo. É averiguar intencións, non saber exactamente o que pasou, eh? Non vos flipedes. Yo paso. Le... Bueno, el pergamino creo que era el de los objetos que pidiéramos, me parece. Sí, se vedes de Anders, vos viñeron aquí que xa me dixeron algo. Teñemos que hai unhas cuantas pocións preparadas. Se queredes, dóuvolas. Ou podedes seguir vendo na tenda, que cousas teño por aquí. Ves que queda así cunha media sonrisa en plan, comprade, comprade. Yo le pido las cosas y después sigo mirando un poco más la tienda. Vale, pois mira, a ver, realmente aquí me do Anders é de unhas cuantas pocións destas, outro desto... Pero aquí dime serio, a reosta, pero onde ides vos? Me acerco a él. Sí que seche expectante. A última pregunta é onde ides? A donde foi? Ah, vale. A donde ides vos? Solo un pequeño recado mandado por él. Carallo. Aí o pa pequeno recado. Que cada unha destas non che vale certo ouro, eh? Que por mí mellor, eh? Que por mí mellor pero xa é curiosidade. De feito, entendo que vos sodes aventureiros, non? Xa pola roupa xa o tiña algo claro, pero... Sodes, é que sí? E ves que se ríe. Bueno, la información es valiosa y si quieres saber nuestro acometido, igual también me podrías informar un poco sobre el lugar de donde has conseguido ese báculo. Xa dixen ben. A través de comercio, duro e duro, eh. Moi duro. Eu dixen tiña moitos anos de calle, traballo moito. Ves que se queda La verdad es que me interesa ese comercio. ¿Qué otros productos se podrían conseguir? Pois mira, agora que o dis, poderías atopar moitas cousas, eh? Sabedes, iso é algo que venme ahora á cabeza. Os aventureiros teñen a boa sorte de que cando andan por aí, de vez en cando, o típico que vas por unha ruta comercial, a alguén se lle cae tres caixas. E claro, vos non teñen dono, ou o produto está extraviado, non se pode volver a vender. Pois, se atopades, xa decimos así, non fai falta que o levedes á garda, eh? Non. Xa me encargo eu, eh? Xa me encargo eu. Fago vos migas coa xente. Vos traédesme os recursos aquí, e eu, pois, póñoos á boa disposición. É como unha caixa de obxectos perdidos. Non sei se me explico. Entiendo. Sí, eses son os bos negocios. Ahora mesmo, unha das pouquiñas cousas que teño son uns frascos curiosos que a alguén lle caeu de por aí, de algún lado. Pero... De feito... De feito... Ti, e quédaseche mirando mentres ten na man. Quero que teñas un agasallo. Vai para atrás tienda un momento. Volve cun pequeno frasco de color verdoso, viscoso, porque se o agita un pouco ves como vai movéndose lentamente por dentro do vial. Espera a que lle poñas a man. Se lle pos a man, vaiche a poñer nela. Sí, voy a acercar para inspeccionar o líquido. Toma. Isto é pa ti. Isto... Míravos aos dous, faivos, señálavos. Isto entendédeo como un bo xesto de que vamos a ser a máis amigos e vamos a ter moitos negocios, eh? Que eu vexo que aquí vades ser bos aventureiros. Ademais, con tantas pocións que vos deron, xa vos quero cerquiña de aquí, eh? Sí, espero que sea un acuerdo fructífero para ambos. Oh, sí. Porque como ese báculo non tiña moitas cousas. Pero como esta. E señala ao que tes na man. Xa has de ver. Xa has de ver. Ah, bueno, non me tiredes da lingua. Aínda non somos tan amigos. Pero vamos a ter un bo camiño. Estou seguro de que sí. Agora vouvos a amosar un pouco, vouvos a amosar a todos, a Thrall tamén, aínda que non este aí, un pouco que é o que ten. Vale. Polo tanto, eso é por si queredes coller algo, é o que vai estar en toda a tenda, vale? É a mesma mecánica que o outro día. Ti vos podedes coller, comprar, pa diante. Dádesvos conta de que a maioría de prezos están subidos. Sí, É por dicir, impuesto. Exactamente. Sí, xa sabes. O rei, pero bueno. Eu como ben vos dixen antes, se atopades algún obxecto perdido, eu págovolo ben. Pago, digo, recollo ben e levo á garda encantado. Sempre de maneira legal e honesta. Por suposto. Só recollo obxectos perdidos. A basura de un e o tesouro do outro. <laughs> Sí, ese é un dito moi extendido. Sí. Ben. Como ben vedes, a maioría de prezos está subidos polos impostos do rei. Polo tanto, as pocións tédelas na man. De feito, púxenlle todas as pocións a Roswell, porque é a que lle dou o papel. A Oxalis púxenlle esa pócema que tería de la que inspeccionar, porque non sabedes o que é. O man non vos dixo o que era. Non quere dicir, non sabe o que é, se lle preguntades. E bueno, podedes comprar aí co carto que queirades, co que carto que teñades, mellor dito, o que queirades. Yo me acerco a él y le pregunto: ¿y ese comercio tan bueno que hablas también viene de lejos, como de otros mundos? Porque estoy bastante interesado. De outros mundos? Home, se falas das terras do sur depende da caixa que atope a xente polo chan. ¿Y no te llega equipamiento de aún más lejos? ¿De más al sur que esto? Non o sei. Depende do día. E ves que sorrí. Porque sutilmente dislle que estás interesado en saber como obtuvo o báculo. Pregúntoche. máis ben, de que hasta que cantos planos podría chegar o seu material. Ah, nada, vaste dar conta de que este man é o que recolle os obxectos perdidos de todos os lados. Con certas tonalidades ilegales que aínda non coñecedes ben, pero non quero dicir que este vaia a buscar produtos de fora e os trae pa aquí. No, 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 no. A xente tráellos. E ahora ben, como chegou ese báculo nas súas mans? Ni puta idea. Pero bueno, entonces hai un catalexo que vale 1200 pavos. Pódelo comprar. Sí, tamén me podes chupar a pistola, se che parece. Sí. Ben. E... Se non ides comprar nada, avisádeme. Chapo, porque ao fin de contas aquí aínda non está cerrado. De feito... No, ya está. Compré dos cositas. Tedes todo listo? O sea, Hai moita mierda, eh? Non, sí, pero moita cousa. Home, claro. Entonces, bueno, está ben. Porque moitas destes son enseres cotidianos do día a día. Correcto. E outras que non poden vir ben pa as mazmorras. Eso non o sabredes. É que por eso mismo, nunca sabes cando che... Pero bueno. Vou no deixar pasar. O único que me preocupa é que non teño racións en riba. Dígoche unha cousa, se lle dades clic esquerdo aos nomes podedes ver, bueno, xa mo dixeredes vos o outro día, o sea que eso. Sí, no, pero nin lle veixo e non sei nin si lle querría comprar en verdad. Racións non No. as ten agora mesmo. No, non as ten. No. Sinto, parece que non se me repuxeron esta semana. Acabaríanse. Só teño o que hai. Ya le A semana digo. seguinte outra. Eso dixo en voz alta, non? Sí, dixo a vos. No te preocupes, Oxalis. Yo tengo raciones. Ah, entonces no, perfecto. Mellor. Y yo me voy. Ya estoy cansado de él. Ben. Muchas gracias, Winston, ¿verdad? Sí. Espero. Ves que se che dá a man. O voso nome, señorita? E ves que se queda rindo. Me puedes llamar Debbie. Perfecto, pois así será, Debbie. Espero que fagamos máis negocios. Vostede é o seu amigo. Claro. Ábrevos a porta para que vos vaiades. Que tenga buen día. E salgo. Vale. Vou facer unha pregunta. Aquí levades un bo anaco, pero non sei se levades o suficiente. Diría que non, diría que ibades a ter que esperar para que o voso amigo Thrall aparecera por aquí. Polo tanto, que é o que faríades a continuación? Esperar polo voso compañeiro? Ensíname o mapa. Vamos a explorar un pouquiño. Mi madriña. Separar o grupo, miña afición. Vou vos pegar unha puta malleira. Vamos. Vale. Ah. Vouvos a rememorar un pouco onde estabades todos, vale? Agora mesmo, ás 12:30, vamos a dicir que, bueno, o noso queridísimo amigo Thrall atopábase aquí, de feito vamos a poñer un colorincho, vamos a ver. Vamos a poñer este colorincho. Non, o amarelo non. O morado guai. Vale, vamos a dicir que Thrall está vivindo por aquí. Estaba seguindo hasta chegar a... Un pirangallo por aquí. Hasta aquí, vale? O noso compañeiro Thrall ten que facer este camiño. Pero vos xa estades aí. Pa que chegue hasta alí, ao mellor teñen que pasar uns 20 minutiños máis. A aldea non é moi grande, pero vos non levades tanto tempo no que sería no comercio, polo tanto. Aquí tedes o templo, aquí tedes o cemiterio, e por aquí tedes outra parte da cidade. Vale. Oye, ¿dónde está Thrall? ¿Lo has visto irse? Pensé que venía con nosotros. No, no sé dónde está. Miraríamos alrededor, en plan, o sea, un vistazo todo alrededor, a ver si lo veríamos. Ajá. Me imagino que no. No. Pero, ¿qué ha pasado? ¿Se ha ido? ¿Se habrá caído? ¿Le habrá pasado algo? Ah. Ya sabes cómo es. Siempre anda a su bola. Pero... pero me preocupa. Está bien, vamos, déjame. Vivi y llamaría a mi familiar. Vale. Descríbelle a Rosval que é o que vería. Vería una lechuza de color, bueno, apardada, con unos simpático monocular. Ajá. Y ojos amarillos de la misma tonalidad que Oxalis y, bueno, así no se me ocurre mucho más. Aparecía de la nada, como de un pequeño vórtice. ¿Puedes explorar y a ver si encuentras a mi compañero? Y levantaría el brazo para que alzara el vuelo. Today. Muy bien. Bueno, pues peinaría la zona. Vale. Today Yo le digo in virtual a Oxalis. reality. Una criatura interesante. ¿Es amigo tuyo o parte de ti, tal vez? Bueno, se podría decir que mi primer amigo y también mi primer hechizo. Es casi como mi familia. Y La verdad, lleva muchos años conmigo. Me hace compañía y tengo una afinidad con él que puedo incluso ver lo que él ve y escuchar lo que él escucha. Interesante. Puede ser útil en muchos momentos. Sigamos buscando por el intrépido compañero que se aleja de todo. No, dejemos eso a Vivi. Creo que él tiene mucho mejor visión que nosotros. ¿Hay algo que quieras hacer? ¿Algún sitio al que te gustaría ir? Voy a revisar un momento el cementerio, a ver si encontramos algo interesante, un nombre conocido o tal vez algo escondido que no debería estar ahí. La verdad es que a mí también me ha llamado la atención que esté el cementerio tan vacío tras el incidente que ha habido es altamente sospechoso. Pero bueno, ya has visto la gente por las calles y van todos muy bien ataviados, casi como celebrando. De hecho, parece que había alguna fiesta o así, ¿no? Correcto. Sí. ¿No nos dijeron algo del, cómo era el festival? Celebrar la llegada del invierno, ¿no? Sí. Sí, exactamente. Entonces, bueno, aún así me parece raro. Sí, vayamos, aunque no me gusta mucho esos lugares. La muerte prefiero estar lejos de ella. Interesante. ¿Te asusta la muerte y vas a un cementerio? Bueno. Yo, bueno, es por no dejarte solo. Yo no prefiero no involucrarme demasiado. Vale, pues sígueme, vamos a mirar. No vaya a ser que te pierdas como Thrall. Muy graciosa. Perdón. Y me dirijo al cementerio. Ok. Ok. Vale. Thrall. Sabas, amigo. Y... Vásme tirar unha percepción. Te tiro unha percepción entonces. Sí. Muy bien. Muy bien. Sí. Vale, genial, genial. Vale, podes ver que cando estás saindo da arboleda hai un paxaro bastante extraño que está surcando os ceos. Eu entendería, Oxalis, que o teu paxaro pois sabería quen é Thrall. Non só porque lle comentarías, no fin e ao cabo está aquí Sí, a ver, unida contigo, sabes? De alguma maneira. Sí, de feito, no momento de invocalo e dicirlle que o buscase a conexión telepática, xa lle tería a imagen información suficiente. Vale, Pois Thrall, non é solo que o paxaro sexa bastante extraño, senón que se acerca a ti, descende hacia ti e ponse diante túa. Oxalis, que tipo de mensaxe ou que é o que faría o paxaro para facer ou dicirlle a Thrall que fora xunto a vos ou que o seguira directamente? Sí, sería o paxaro que faría sería primeiro como seguir se non, o sea, se ten un acometido ou se está facendo algo, sería como vixilalo, e no caso de que este ou perdido ou calquer cousa sería guialo de volta hasta onde estamos nós. Ah, entón, se ve a Thrall non baixaría a dicirlle vente pa aquí. Se está levando o rumbo correcto, no. No, é en plan, sabes, xa recoñece que está volvendo o ve que el e sabe que está indo de volta, entonces non quedaríase rondando. Solamente. Pois vou a retirar o que dixen. No, Thrall, ves o paxaro desde distancia, que é literalmente como había descrito José había antes. Non vai descender a ti, pero é curioso, porque vas a notar que che vai a estar sobrevoando. Sígueche, Thrall. Ese paxaro sígueche. Ao mellor Lo miro fijamente al pájaro, lo estoy mirando, Thrall. Miro al pájaro. Ajá. Cágalle Digo. na cara. Como? Le hace una pieza. Mientras sigo caminando, voy cogiendo una piedra del suelo. Digo, ¡comida! ¿Qué va? A ver, vamos. Sería gracioso porque se o fulminas, literalmente sería como o paxaro caendo ao chan e desvanecéndose como na peli de Thanos, joder. Y no, voy caminando y sigo. O sea, me percato de que hay un pájaro que me está vigilando. Ajá. Pero sigo mi camino. Porque hasta la tienda de Winston. Sí. Conozco el camino. Vale, genial. Pois, compañeiros, vos o que vades a facer, o que vades a estar, vades a chegar ao cemiterio. Vedes que o cemiterio está completamente conservado dunha maneira adecuada, pero hai moitas das tumbas donde estades que son pouco máis que pedras conmemorativas colocadas en recordo de quenes morreron no mar. Vades vos a dar conta de que non hai ninguén. Absolutamente ninguén por aquí. Non hai ni unha alma, eh. Dios. Vale, voy a investigar el del centro, el que parece así un panteón grande. Vale. Perfecto. Cando vos acercades aquí, este panteón vai dirixido a... Como se chamaba a boa muller? Vamos a poñer un nombre de mierda. Marguerite Solmor. Hostias. Caramba. Moito recordámosche. Algo como amada esposa ou madre ejemplar ou algo así algo que diciendo un pouco Moi lo boa que nai. Ah. Dona. E grazas a ela moitos teñen fogar. Por exemplo, a típica frase que non revela nada, pero sabes, son agradecementos. Bueno, pero xa dá unha... Miro a Oxalis e le digo, esta es la mujer de los Saldo? Salmo. Por Salmo. Solmor, perdón, Solmor, Solmor. ¿Cómo? Por lo que me puedo leer, creo que igual era su madre. ¿Y tenía un hijo? No sabía nada. ¿Cómo? ¿Cómo? Claro, o sea, pero, o sea, A ver, pero Anders Solmor é seu fillo. Claro, sí, eso, Ah, yo creo claro. que se refiere a que el hijo es Anders. Anders es el hijo de Margaret, la que aquí descansa. Interesante. Un poco duro saber esto. A él le pondría, a ver, no sé, alguna flor o algo así que pudiera... Ahora que dis esto, daste conta de que non tuvo que morrer hai tanto. De feito, aínda hai as flores que se poñen, pois, de un A ver, ano... Ao mellor morreu hai un ano ou menos. Normalmente na lápida ten a fecha de falecemento, no? Perfecto, xa sabes entón cando morreu. Foi en menos dun ano. Hai 8 meses e 23 días. Vouno apuntar aquí. 8 meses e 23 días. Además, mira, se ha dejado este mundo hace muy poco. Seguro que ha sido duro para él. Ah, claro. Y ahora con lo de la taberna. Ah, por eso se le veía tan afligido. Pues mi pregunta es, ¿será esta misión algo que ver con lo que le pasó a su madre? A lo mejor no murió sin más. Podría tener algo que ver, pero no tenemos forma de saberlo. Más allá de tratar el tema directamente con Ander, y no creo que sea pan de buen agrado. O le sacamos la información a quien atrapemos allí en esa mansión, si está vivo. Sí, también, si es que guarda relación. También podría alguien de por aquí, igual alguna persona mayor o célebre, saber lo que ha ocurrido. Igual en este templo, igual en el templo de aquí de al lado, puede que nos sepan decir qué ocurrió. Prefiero el templo. Ya viste lo que pasó cuando le pregunté a ese pequeño hombre a la mañana. Cómo me contestó, maldito sea. Dios! Manolo Cada vez era. máis enemigos mortales. Sí, la verdad es que no estamos teniendo muy buen recibimiento por parte de la gente. Entre el bandido que nos atracó antes, la persona esa y bueno, el resto de gente que no deja de cuchichear y de mirarnos raro. No. Vale, déjame mirar un poco más el cementerio y nos dirigimos al templo después. Bien, vouche pedir que me tires investigación. Eu iría mirando tamén os Si, nomes os dous de... mirades investigación. E ides a perder media hora. De feito, cando acabedes de investigar... No, tío, estásme troleando, eh. Estásme troleando, claramente, eh. Estásme troleando. O sea, ti sabes cantos vintes foron seguidos? Dous cada un. Sí, efectivamente, dous cada un. Ai, Dios, que putos macacos, eh. Me cago na puta que vos pariu. Vale, moi bien. Ademais é un puto 26, vouche foder. Porque ahora vas a ver problemas. Vale. Daste conta de que unha das tumbas escavouse moi recentemente. É máis, é moi sutil. Parece que a persoa que estuvo aquí ou que o fixo foi concienzuda dándose, bueno, asegurándose de que non se notara. Pero ti daste conta de que unha das tumbas non está cerrada correctamente. De que, De no, que enterrada, a erva, enterrada, enterrada. A erva que a cubre non está posta como no sitio no que toca, como que apartaron ese céspede e despois volveron a poñer enriba como se fose unha alfombra. Correcto. Rosval, ti tírame tres dados de seis. Tres dados de seis. Sí. Que putada, atopas tres pezas de prata. Hostia. Vale. Ahora pódoche facer unha pregunta. Como atopas esas pratas? Están enriba de algunha tumba? Están por aí tiradas ou unha mezcla das dúas? Fodes ti que me dixo que tirara o que sei. Como? Que dixo, que dixo? Non sei, non lle entendín. No, estou subindo. Encóntroas cerca de onde está Oxalis, investigando a tumba, o sitio ese. Vale, perfecto. Pois Oxalis, ti ves que o teu compañeiro topa tres pratas e ti que eso foi claramente modificado. Alguén anduvo nesta tumba. Que facedes? Iría, acercaríame buscaría un rastro, un indicio de quen o fixo, se deixou algunha pisada, algún rastro, algunha... Nada. Absolutamente nada. Solamente vexo eso movido. Correcto. Unha excavación. Sabes e ves que eso foi alterado artificialmente de maneira moi recente. E de feito Vale. ves a lápida e este señor leva polo menos 44 anos mortos. Me acerco a Oxalis y le pregunto qué es lo que tiene tanto interés. ¿Qué? Ah, no, nada, es solamente que me llamó la atención que el césped aquí está como ligeramente, como si lo hubieran arrancado y lo hubieran vuelto a poner en el mismo lugar. Y bueno, me da la impresión de que igual alguien pudo haberlo hecho y ese mismo alguien, igual, ya es divagar mucho, pero igual podría haber accedido a la tumba de esta persona con algún fin y con luego a la hora de enmascararlo, pues lo ha vuelto a recubrir. Pero bueno, eso ya es mucho suponer, ¿no? Interesante. Vale, voy a seguir tu instinto o tus ojos. Podría utilizar a habilidad Tinker Magic o de construcción mágica. Que pretendes facer, amigo? Podo ou non podo? Sí, porque non ibas poder. Vale, utilizo el Tinker Magic e empezo a crear así y hago una pala. Vale. Fas unha pala. Y empiezo a cavar en ese sitio. Pero ¿qué haces? Thrall, creo que é un bo momento para dicir que vas chegando. Vale, vas chegando polo camiño á tenda de Winston. E máis, cando te vas acercando á tenda de Winston, podes ver que tras túa chega unha pequena comitiva de ao mellor unhas 10 persoas que se dirixen ao cemiterio. Vale. Hostia. Eu eso podo velo a través do familiar. Estás a 120 pés do familiar. Home, da tenda de Winston ao cementerio. Canto hai? Non hai escala. Dime ti, cabrón, pero Hai escala, a esquerda de todo tes escala. A esquerda de todo. Sí. Ah, sí, buah, no, espérate. A ver. Ui, A tenda de eso, Winston ao eso ten. cemiterio hai 100 pés. 120 pés, hai máis. Ah. Bueno, podemos dicir que cando xa veu que Thrall chegou ao posto de Winston, veu canda min o familiar. Sí. Poidera ser, vale, si eso parecíame ben. O que está feito, o que sigue en pé é o que acabo de dicir. Vale. No, sí, que ven xente, pero bueno, que Thrall xa chegou á tenda de Winston, entonces o familiar ven onda min e cando se me pousa no ombro, que mentres eu estou entre impactada e tal, vendo como este está ca pala, veixo o que veu e No. O sea, a criatura retransmíteche que viña máis xente por o camiño. É dicir, o que quero dicir é, a criatura ao fin e ao cabo é unha entidade independiente. Vale. No, non Como te sabe que é preocupes. algo que che ten que preocupar? Porque ti a pala acaba de pasar agora. Vale, cando chega onda min, vale. No, lo has encontrado? Y llevaría, bueno, la vista hacia donde viene, ¿no? Me imagino que donde estamos se puede ver desde ahí la tienda, ¿no? O Vámonos esta a facer da mellor maneira posible, tirando. De feito, vásme tirar un dado de 100. E vou ser un pouco cabrón porque se me os puxéstedes a acabar. De 65 para abaixo non o ves. Vale. Non, Non veixo a xente, vale. Parece que Vivi ha encontrado a Thrall. Será mejor que dejes eso. Vamos a donde está. Roswell, pero Thrall, joder, este jugada de Winston está aí ao lado. Pa que vas deixar de cavar? Ao mellor aquí sí que hai algo De hecho, Thrall se ve como el pájaro que le estaba siguiendo se va hacia una dirección. Sí, lo ves. Sí, e que fas? Vas á tenda de Winston, entras ou sigues ao paxaro? Sigo al pájaro, Moi que me ben. estuvo siguiendo durante todo el camino. Vale, vamos a dicir que estás a uns 20 metros da comitiva de persoas que están detrás túa, vale? Hai 20 metros de diferencia. Vale. Thrall, pois, tras uns momentos vou chegar alí, pero antes vou ir coa incertidumbre que ten os meus compañeiros. Rosval, ti sigues cavando? Vas a cavar? Pegaches un palazo ao chan, o que quero dicir. Pegué un palazo hasta que vi al pájaro. La chona. E vas a parar? Para ver si le dice algo, porque no sé cómo funciona su magia, para ver si le transmite algo, si sabe dónde está Thrall. Te digo, sí, Vivi ha encontrado a Thrall. Vente. Y tengo que dejar lo que estoy haciendo. Tal vez haga un tesoro aquí abajo. Pero, ¿cómo va a haber un tesoro? No, además, eres un bruto. ¿Cómo? Ya sé que no eres humano, pero eso es lo que quieres hacer está muy, muy mal visto. Es muy mala educación. Excavar la tumba de una persona que ya no está. Es algo que, de hecho, hasta te podrían meter en la cárcel por eso. Eso é certo. Vale, pues paramos por ahora. Vendré a la noche si estamos por aquí, donde no haga vigilancia. Voy a hacer como que no he escuchado eso. Vale. Que pena, eh. Ben, pouco despois dádesvos conta de que Thrall, seguindo o paxaro, chega hacia vós, reunidos os tres, a pequena comitiva de persoas parece que está aí facendo algúns preparativos, non sabedes moi ben para qué. Non parece que estén levando a xente, vale? Non parece que estén levando un ataúd. Están facendo preparativos. Vale, tedes a Thrall diante, literalmente aparécevos aí, ou Thrall, ti me dis. Acércaste a eles, ti dislle, hola. Pero bueno, ¿se puede saber dónde has estado? Sí. ¿Cómo? Thrall lo ve y dice, y... Y yo le respondería con lo que he dicho, pero bueno, ¿se puede saber dónde has estado? Te hemos perdido de vista. Estaba preocupada. Anda, no te has muerto. Qué pena. Thrall dice... Solo me he desviado del camino un poco. He tenido curiosidad por esa arboleda que estaba ahí apartada. Ah, la de la colina, sí. Y... Sí. Así que te has ido hasta allí. Sí. ¿Podías Y cuando he vuelto, me he encontrado un pájaro siguiéndome. He intuido de que seguramente sea algo cosa tuya, Oxalis. De hecho, es que el pájaro no se ha ido, está todo el rato encima de mi hombro. Bueno. De ese pájaro, ¿no? Sí, este es Vivi, es mi... Es casi como mi familia. Y... Pues tu familiar casi acaba en mi tripa. ¿Cómo? ¿Qué? ¡No! Retira eso. Vivi. Bueno. Será mejor que vuelvas. Y lo... No lo desinvoco, sino que lo, ¿sabes? Sí. Lo llevo a la otra, al otro plano. Vale, genial, genial. Lévalo ao plano do teu bolsillo. Bueno, pájaros aparte. Rosval, ¿todo bien? ¿Has encontrado algo interesante? Yo no. Lo encontró Oxalis. Parece que hay algo raro en este cementerio. ¿Tú qué fuiste? ¿A meditar al bosque? O igual a plantar. Era una de las intenciones, sí. Pero me he encontrado con alguien curioso. Ya os contaré cómo me fue. Yo te contaré la noche. Parece que podemos tener una buena aventura y algo de ganancias por aquí. Me taparía los oídos. No, van a profanar, van a profanar. No quiero saber nada. No. Si no escucho, no soy culpable. Vale, perfecto. Pois ahora que estades os tres reunidos, ides a facer? É a pregunta que teño. Son a 1:20 da tarde. Al final, las pociones y todo lo necesario te lo ha dado a ti, ¿no, Rosval? Las Winston. Sí, os lo repartiré una vez que salgamos del pueblo para la mansión. Ahora, no sé si marcharnos o acercarnos a ese templo. Bueno, é que el templo nos queda de camino a la salida. Eso é certo. Pero nos haría perder tiempo. Ah, Eso é certo. la verdad... A ver, a comitiva esta de xente entrou no cemiterio, no? Estaba... Correcto. Parece que están planificando algo no sentido de no, aquí temos que aumentar esto, pero aínda non sabemos tal. Que sí, Vale. que o vayas preparando. Entonces, dame un segundo, le quiero preguntar una cosa a estas personas que acaban de llegar. Y me acercaría hasta alguna de ellas. No sé de qué estarían hablando. Parece que son uns traballadores que veñen aquí. Están vendo onde poderían poñer unhas novas tumbas. E outros, no, solo temos que planificar. Solo temos que planificar, aínda non se sabe nada. Que va, home, si xa sabes o que vai a pasar Non van a vivir. Non van a vivir. Aquí a xente esta vai a morrer. Nadie vai a sobrevivir, home, nunca o fixeron. Ves que empeza a fumar. Buenos días, perdón por importunarles. Que se Que precisa, rapaza? Fala chu. Bueno, tengo la verdad algo que me inquieta. Me he percatado de que hay indicios de que una de las tumbas podría haber sido manipulada o alterada y no sé si es algo que se está, si, bueno, si estáis, si sois conscientes de que o es algo que ya ha sucedido. Quédanse todos mirando. Que se abriu unha tumba. Bueno, abrir o que alguien o algo ha, bueno, pues A ver, enseña, lévanos, lévanos. É que les mirando moi extrañados entre eles. Pues lo llevaría hasta la tumba en cuestión, le enseñaría cómo ese trozo de tierra está claramente quitado y vuelto a poner en el mismo sitio. Incluso pues habría una marca de una pala, ¿no? En la zona. E se queda que se agacha un, examina. Ma, pero arreaste, rapaz, pero ti si tes que ter a vista ben preparada, carallo. Porque esto hasta a mí me custa, ves que empeza a coller ese, a pasa a apartar un pouco esa erva. Sí, sí que se ve que está aquí movido, sí que se ve. Pois é raro que non sei se falan entre eles. Parece que empezan a dubidar incluso de quen pudo haber feito esto, porque o enterrador non anda aquí hoxe, e onte non estuvo. Os problemas que houberon onte non permitiron a ninguén cavar ningunha nova tumba. Hasta novo aviso. Empézanche a dicir. Pero queda sospeitoso. Pois ao mellor hai que avisar á garda, eh? Ao mellor hai que avisar á garda. Pues sería, creo que conveniente. Y bueno, si no os importa, quería preguntar también el mausoleo que está allí, el de la señora era Margaret Solmur. Sí. Que lle pasa ao puede... Está aberto. No le pasa nada. Es solamente, bueno, que he visto que ha sido un suceso reciente y quería preguntaros si vosotros sabíais algo. Uf, quédanse mirando entre eles. A ver... O que lle sucedeu na casa Solmor foi algo delicado. Porque a muller estaba ben... Era bastante... Ti recórdalo e ves a falar, sí, joder, a señora estaba ben e logo o día siguiente apareceu morta. Oh, no. Sí, foi algo moi tráxico. Moi tráxico. Levaba, ela solía levar a parte do negocio que o seu fillo non se ocupaba e agora o seu fillo leva todo. Desde hai, canto leva? Ah, non sei, levará un ano, ao mellor. Pois por aí, dincho así. Vaya. ¿Y nunca se llegó a saber qué pasó? Sí, darei un ataque ou algo así, a señora xa iba vella. Ás veces pasa. Ah, vale. Ah, bueno. Home, Menos eu mal. diría que preguntaran ao fillo, pero eso está de mal gusto, eh. Ya, por eso mismo no quería traerle recuerdos de ese momento. Bueno, muchas gracias. Yo ya me voy. Ves que se van igual. Chao. Pois polo menos non foron tan desagradables como os outros. De momento. Nada, e volvo onde eles. Y le digo a Rosval: Pues lo de la tumba parece ser que se han alimentado las sospechas que tenía, ya que el enterrador no ha estado trabajando en estos días, así que quien haya hecho eso tiene que ser ajeno. O sea que le has enseñado el sitio, ¿no? Por lo que veo. Y ahora, ¿cómo conseguiremos si hay recompensas o si hay algún tesoro? Tal vez sea de los bandidos que escondieron algo. Bueno, si ese es el caso, ellos no van a profanar una tumba, ¿no? Ellos como mucho investigarán sucesos, ¿no? De y quién podría haber sido, pero no, nadie en su sano juicio profanaría una tumba. Son humanos, ¿no? Cualquiera dudaría de ello. Eso moi certo. Sí, pero ahora, al haber un crimen en el cementerio, van a seguramente a poner más vigilancia. Ahora no podremos entrar tan fácilmente como antes. Por un lado, mejor. No es algo en lo que deberías meterte. Los muertos hay que dejarlos descansar. Esta te la guardo, Oxalix. Ahora xa tes un novo mellor enemigo. Pero, Oxalis, podríamos utilizar tus trucos de sueño para entrar aquí. Yo no pienso implicarme en ningún profanamiento de ninguna tumba, de ninguna manera. No puedes implicar esos profanamientos, pero te gusta andar con tu pajarito vigilándome, ¿no? Oh. Si no te puedes sin avisar, no tendría que haberlo hecho. Jo, por encima que me preocupo. Oswald, si quieres entrar de verdad, podríamos intentar hacer alguna estrategia para entrar aquí. Lo veremos No, cuando vuelva. ya lo hablaré cuando yo no vamos esté al presente. templo. Eu non digo nada. Eu non digo nada. Eu non digo nada. Fagan o que queiran. Queren entrar a profanar tumbas? Ájano. Ájano. Eu non teño problema. Vamos a seguir noso viaje. De feito. No, non tedes ningunha habilidade que me... No, non dixo nada, non dixo nada. Non dixo nada. Quedades coa sospeita. E o que sí daste conta, Oxalis, que estos manos, por o que acabas de dicir, van a ir a avisar a garda. É dicir, cando se vayan de aquí, van a avisar á garda de que vayan a botarlle un ollo a esa tumba. O que pase despois? No. Ah, fijaríame, bueno, algo que non dixen no, na lápida en concreto, que na persona do nome, sabes? De quen, de fulanito, na tumba de fulanito. Ajá. Para quedarme con por se fose relevante en concreto esa tumba. Non sabes Ou foi o nome, algo está o suficientemente desgastada para que non o sepas. Solo ves cando morreu, hai 44 anos. Ah. Vale. Vaya. Tedes mending? Mending. Sí. Sí, reparar. tengo mending. Sí, tengo reparar. Non digo nada máis. Tamén necesito os materiales para usalo, así que Tes un nada. foco. O Mending non consume. Se o Mending O non foco consume, só o foco vale. O Mending que consume. Consume material. Diche que se consume ao utilizalo. Ahora che digo rapidamente que teño aquí o manual aberto. Repara. No, pero podemos mirar no de Rosval que aparece aí. Utiliza verbal os sí, e materiales, dos imanes. Vale, é que di que os imanes. Nada, que os usa. Two eye stones, pero non che pon que os consume. Non che fai falta os. Hai que ter en conta como funciona un foco. Por que utilizamos o foco? O foco vai a reemplazar os materiais que non se consumen. Se non sempre tiñades que levar unha mochila con 50.000 chismes. Isto é así. Ah, ponche aí cando se consumen, cando non. No, Sí, o sea, sí, avísache. sí. E aí ponche que tes necesitarías two eye stones, pero Por exemplo, co foco non che fai falla. Mira, póñoche un exemplo. Invocar familiar necesita un incienso que vala polo menos 10 ouros. E no momento de realizar o feitizo, ese incienso consúmese. E diche que se consume co lanzamento do feitizo. A ti o Correcto. das materiales non che di que se consuma, polo tanto, No, é como é algo que que podes usar co foco. Uh -huh. Forman parte do feitizo, interactúan co feitizo, pero non se destrúen, síguelos conservando. Uh -huh. A ver. En eses casos, pois podes reemplazar os materiais polo foco. Xusto. Se non tiveras foco xa sería outro problemón. Uh -huh. Non é o No, caso. foco teño de sobra, que teño dous. Pois, aparte de un. Podes usar mending sen ningún problema, amigo. Sí, eu debería telo, pero bueno, non o teño posto. Vale. Ai. Le digo a los dos, nos vamos a la misión o nos acercamos un momento al tema. Ah, acerca de el mausoleo también les he preguntado y bueno, parece ser que fue un fallecimiento repentino. Los señores estos creen que se podía haber debido a causas naturales por ser una persona mayor, pero bueno, no deja de ser curioso que sucediera de un día levantarse con buena salud y al día siguiente, bueno, pues ya no estar O aquí. sea que mis sospechas se pueden cumplir. Tal vez sea culpa de estos traficantes, ladrones, lo que sea. Además había mencionado que llevaba en vida el negocio de la familia, el cual luego Anders asumió el cargo. Puede que No quiero pensar en lo peor de si fue idea de su hijo, pero que no. Ah, ¿cómo? ¿Qué? ¿En serio? ¿Qué? No. De hecho, estuvimos reunidos con él, vimos su forma de ser. No, de ninguna Pues forma. igual que el vendedor, también pudo haber sido muy sutil en mentir. Sí. Sí, lo entiendo, pero toda su expresión corporal, cuando estábamos allí reunidos, yo realmente me tomé mi tiempo para asegurarme que era una persona pura y de intenciones nobles, y eso es la impresión que me ha dado. Me niego a creer que él haya hecho algo de eso, de semejante índole. Bueno, el tiempo lo dirá. Sigamos partando, estamos perdiendo un valioso tiempo aquí. Sí, la verdad es que el encargo que nos han dado, pues en cada minuto que pasa, hay vidas de personas en peligro. Materiales y dinero. Bueno, Ay, qué increíble. Va a hablar del dinero el que más dinero tiene. Así El dinero no da la felicidad. Lo dijo el pobre. Ayuda. Lo dijo el pobre. Vaya cabrón, eh. Ah, fillo de puta. Nada, pois sí, vamos de camiño. Ides de camiño a onde? Aí está, a dónde? Yo pregunto, la misión que tenemos va a tardar un día, una hora, 2 minutos? Non o sabedes. Primeiro tedes que chegar alá e está a 4 millas. Pa chegar ao sitio, ao mellor, desde a vila, son unhas 2, 3 horas andando. La hostia. Ah, asumindo Claro, que son 4 millas, Vale. eh. Vou facer unha pregunta ao DM. Sí. Cando se fai de noite? A que hora se fai de noite aquí? Dame un segundiño porque che vou facer o dibuxiño. Ahora mesmo son a 1:40, 1:30, vamos a dicirlo así. A noite faise, creo que era ás 9, sí, ás 9. Mira, Tenemos temos a 1:30. Temos 8 horas. 9 é cando se fai de noite, amigo. E cando volve a ser amanecer? Sobre as 6 da mañá. Lóxicamente, agora que estamos en inverno ou acercándonos, celebrando o comezo de inverno, os días vanse facer máis curtos e as noites máis longas, non? Pero vamos a poñer as estimacións sen entrar en moitos detalles. E o sol sae antes. Claro. Parece que... Di, Saba, di. ¿Qué os parece si nos reabastecemos, compramos lo necesario y buscamos lo que necesitemos? Y mañana en la madrugada, mañana, salimos directamente hacia... ¿Cómo era? A la mansión, posponer. A la mansión, eso, la mansión. Posponer el salvar a la gente que esté allí 24 horas. Cuando ya nos hemos, bueno, no, ya nos habían dado una noche de descanso y todo para que pudiéramos ir descansados. No me... Unos humanos más, unos humanos menos, ¿qué importa? ¿Por qué quieres posponer el viaje, Tral? Sí. Ya que estamos en compañía, que somos compañeros, tengo que pasar la noche en otro sitio. ¿Qué pasa? ¿Tienes una cita? ¿Eh? Digamos que necesito hablar con los espíritus de mis ancestros. ¿En medio del bosque? Pero eso... En ningún momento he dicho que haya sido en el bosque. Que necesitaba ir al bosque. Pero puedes hacerlo por eso en cualquier noche, ¿no? Cuando volvamos, por ejemplo. No Poder, puedo. Es que no creo que si salimos ahora, llegaremos contra primera hora de la tarde. Sería... Bueno, mirad, os voy a explicar cómo yo lo tenía. Despliego los planos. Uh-huh. Yo lo que sugería era usar a Vivi para que hiciese un reconocimiento de la zona. Estos son los planos de la mansión. No, por lo que se puede ver, no es demasiado grande. De hecho, déjame buscar aquí la foto que me pasaste. Ajá. Ahí está. De hecho, bueno, sí, no, para ser una mansión no es tampoco un laberinto. Pero ¿no dijo Anders que era una mansión muy vieja? Mira, lo he pasado por el canal de texto. Sí, sin problema, sin problema. No, no es, la verdad es que para ser una mansión no es demasiado inmensa. Creo que no nos llevaría... Bueno, a ver, si tenemos que cubrir cada habitación de cada planta para encontrar a las personas, igual nos llevaría esa misma tarde, pero yo creo que para el anochecer ya habríamos encontrado y cumplido con la función de, bueno, rescatarlos. Y si hubiera, ¿cómo es? Altercado, ¿no? O problemas dentro, que puede ser que los haya, ¿no? Ya que, bueno, lo que nos han dicho es que puede que haya un grupo criminal que los esté esclavizando. Bueno, esperemos que no, pero... ¿Qué os parece este plan mejor? Vamos hasta allí, miramos cómo son los alrededores, si hay vigilancia o no, y tal vez podamos volver al anochecer sin tener que entrar a la mansión. No creo que nos lleve mucho tiempo el viaje, de ida y vuelta. Había dicho que estaba la mansión en las afueras, a unas 4 millas era eso. Dependiendo del ritmo que llevemos, pues igual nos lleva... Pues no te distraigas por el camino. No, é que estoy buscando. Una hora o dos hasta llegar allí. Porque hai tres tipos de velocidades cando Eso es totalmente certo. Entonces estaba intentando ver se podía atopar eso e xuzgar canta diferencia iba a ir entre un ritmo rápido, un ritmo normal e un ritmo lento. Poderíades ir a ritmo rápido, pero, o sea, a percepción báixavos. Xa, pero bueno, por comentario a eles. O sea, sabes, en canto cun ritmo rápido, canto tempo tardaríamos? Pois unha hora. Pues si a 4 millas, si nos damos prisa, podríamos estar allí en una hora. Unha hora e pouco, creo que era. Hora y algo. Pero, claro, eso implicaría que llegaríamos exhaustos y también, bueno, sin prestar atención a cualquier contratiempo que nos pudiese asaltar por el camino. No, exhaustos non chegades, eh? Bueno, pues... Sin llegar a tener efecto de exhausto, pero bueno, llegaríamos sí, cansados. Fatigado, sí, entiendo que queres sí. dicir. Sí. Entonces ir y volver, ya solamente la ida es una hora y algo. Ir, volver, pues sí, podríamos hacer una... ¿Cómo sería cando os policías fan unha quenda destas de patrulla ou non patrulla, senón Sí, é dicir, sí, por alá, botades un vistaciño e decidides. Sí, hacer un reconocimiento y volver. ¿Qué te parece, Tral, tu idea? Haremos lo que diga ella. Pero si hay que entrar y hacer lo que dice ella de dividirnos, ¿podrá estar ella sola por un solo camino? Lo dudo. ¿No ves lo flaca que está? Ay, carajo. Oye, eso ha sido grosero. Iba con esa intención. Me fastidiaste mi tumba. No te lo perdono. Y yo he comido 5 platos. Al final, parece más que nada una carga que un ayudante. O sea, que una compañera. Yo... Bueno, no creo que sea tanto así, Tral. Bueno. Pues nada. Partiremos entonces hacia el museo. Mansión, no museo. Mansión. Vamos caminando. Tral coge una piedra y se la tira al mar. ¿Qué va la posta? Igual, igual en este templo nos proveen también Si les decimos que vamos a rescatar a las personas, igual nos prestarán algún tipo de ayuda, ¿no? Pasades por el entón. Quédavos de camiño, literalmente. No nos llevará más de unos pocos minutos. ¿Cómo lo sabes? Porque es entrar y preguntar y salir. Ahí que lo decida Thrall, es el que tiene prisa, al fin y al cabo. Vale. E que di o noso compañeiro Thrall? Pois vamos. Fantástico. En marcha. Empezades a andar e dirixídevos directamente ao que é o templo que está aquí ao lado. A maioría da súa construcción está chea de florituras navales que evocan ao noso deus Procan, o mariñeiro do mar e do vento. O deus do cal hai que pedir bendicións se ao ir en barco non queredes quedar naufragados ou que hai algún monstro que vos destruya completamente. Hai algo curioso. Non se escoita tanto como soería ser, é dicir, este tipo de igrexa a esta hora, pois ao mellor daría algún tipo de, bueno, rezo, misa, algún tipo de oración á xente que morreu no día anterior. Sin embargo, cando abrides o portón, ese gran portón que vos convida a entrar adentro, vos dades conta de que non hai ninguén. Ao mellor, na distancia, hai un pequeno monaguillo, un fraile, un iniciado ao que é o sacerdocio dentro do que é a casa de Procan. E se vos queda mirando e di: "Ai, perdoen, perdoen, han de perdoar. O clérigo tuvo que ir ao concello e todos os demais de rango suficiente. Non estamos hoxe moi ben... Bueno, xa saben o que pasou. Xa saben, non? Vénselles de fora, pero teñen que saber." Sí, sí. Hemos estado allí en el lugar del incidente. Ai, son De ustedes hecho, os superviventes. Sí, y no solamente eso, sino que también tenemos la encomienda de rescatar a unas personas que supuestamente están siendo, bueno, retenidas en una mansión. ¿Sabes algo al respecto? Como? ¿No? Hai feligreses que Sí. que foron pero non morrerá a maioría da xente. Bueno, igual esto es debido a otra causa, pero podría estar relacionado también. No, no lo sé, yo no soy de aquí, no tengo claro. Lo que sí es que vamos a tener que aventurarnos y, bueno, nos gustaría contar con algún tipo de apoyo o como mínimo bendición para que todo salga bien. Ah, queren a bendición de Procan pa o que van a facer. Ah, sí, por suposto. O malo é que non teño aquí a ningún clérigo maior. É dicir, eu si teño que sentilo moito, pero aquí o noso sacerdote principal foi a atender a resurrección das xentes. Ah, está bien. No, no se preocupe. Eu oráballe esa misa, pero sería un sacrílego que eu puidera procesar tal cousa. Se queren poden esperar, pero non sei cando lles vai a chegar. Y sabes, igual alguna, ¿sabes si tenéis alguna pócima o algo que nos pudiese ayudar? Ya no Persuasión. te pido. Persuasión. Vale. Con desventaxe. Vaya. Non é porque sea hostil esta persoa, senón porque lle estades pidindo algo que ao mellor el non ten a capacidade de ter. ¿Dónde era? Aquí. Ou non debería. Para meterlle desventaxe, que fago? Control. Normal. Mantés o control e dáslle a habilidad. No teclado control, a habilidad. No, este era Insight. Non pasa nada. Eh. Vale, pois sacaches un 13 máis que é o que tes en Insight? Bon. Pois sacaches un Un 14. Un 14. Bueno, Insight, perdón en No, persuasión. Persuasión. Ah, é o mismo, ten o mismo bonus. Pois 14. Ai, hanme de ter que perdoar porque eu non lles teño nada agora. É dicir, en todo caso, tería que vir o sacerdote maior. Tiña que dar Non sei se terían a auga preparada, a auga bendita de Procan. Pero eu desde aquí non lle podo dar iso. Pero y bendecir agua, podrías? Creo que eso. Eu simplemente sou un triste monaguillo. Bueno, Aínda non me conferiron tales ritos. Bueno, Ai. no pasa nada. Muchas gracias, de todas formas. Nada, dirille a Gelgar que pasaron por aquí. ¿A quen? Ao sacerdote maior. Pero que quédame quedar co nombre. Gelgar, Welgar. Se o poñemos, se o escribimos en inglés é Wellgar. Voucho escribir aquí Vale. porque é máis bonito. No, sí, xa o teño visto. Perfecto. Welgar. Vale, nada, pues rece por nosotros. Y me iría. Eso sí que o farei, eso sí que o farei. E ponse aí, vedes, dádesvos conta dunha cousa de que esta especie de monaguillo iba descalzo en todo momento. De feito, podeches percibir que o seu pelo víase como non mollado, pero sabedes cando vos bañades na auga e non vos lavades durante un tempo, que queda como con salitre, ademais? Notádelo así. De feito, ao redor do pescozo, vedes que ten un colar que está feito con distintas cunchas, e hai un símbolo que representa unhas olas, unhas grandes olas. Entendes que este é un dos súbditos de Procan. E tería sentido, fin de contas. Ben. Ídesvos lo, verdad? Continuades o Puerta. camiño. Pues nada, no ha habido suerte. Pues a seguir nuestro camino. Vámonos, que hai prisa. Moi ben. Pois entón o que vai a pasar a continuación é que ides a continuar o camiño das almas até que vades a chegar a unhas murallas moi antigas. Estas murallas teñen un portón o cal, nada, tras uns momentos donde vos inspeccionan o papel correspondente, vos permiten abrir. Ah. Saídes afora, hai un camiño feito. Quédanvos tranquilamente unha hora de camiñar a paso rápido, pero dávos igual. O voso obxectivo é chegar aló, revisar, ver que facedes e logo volver ou non. Polo tanto, Vale. idesvos directos. Di. Cando salimos da porta, reparto as pocións para cada un. Doulle dúas pocións de curación a Oxalis e dúas a Thrall. Vale, podes facelo, mira, abaixo de todo a esquerda onde aparecen os compañeiros, tes unha solicitud de comercio. Se lle das, así podedes vos compartir cousas no inventario. ¿Dónde? Abaixo de todo a esquerda. O sea, aquí. Solicitud de comercio. Eso é, por exemplo, das de Oxalis primeiro. Sí, dinlle. Eu voulle dar a exacto. observar. E agora pasas na túa parte, Rosval, os obxectos que queres pasar. Por exemplo, se queres pasar dúas pócimas, pois pásalle dúas. A idea é que tiverades cada un de vós dúas. Que ten que arrastrar. Sí. O sea. Sí. Aí está. Mira, pasaste unha, ahora pásalle outra. Ou, bueno, súmaslle un un, non sei se podemos sumar un un aí. Sí, parece que así. Aí. Vale, e agora tedes que aceptar. Dalle, Rosval. Dalle aí. Non sei, din a aceptar. Sáleme como que solo lle deu Oxalis. Sí. Así? Ah, ahora. Pois dinlle antes. Aí está. Eso é. E agora fas o mesmo cos dous. Yo puedo, mientras la poción esta que acabo de ver que tengo, que me dio el Winston, tratar de... Identificala. Sí. Tes dúas Verdad. opcións. Toma, A través dunha tirada ou a través dun descanso curto. Ajá. Bueno, ¿eh? Claro, ¿Outra vez? Gracias, Opal. Le daré buen uso. Vale, esto por aquí, que antes me lo preguntaste, Oxalis. Ah, gracias. Unha ración equivale á comida de todo un día, eh? É lo que ter en conta. Epa. Ben, tédelo todo, verdad? Teille que volver a dar, Rubén. Aí. Sí, No, con todo vai, non sei por qué. Me cago na puta. Cargouche de comida, Vale. carallo. Vale, chicos, aún me quedan 5 raciones más por si hace falta. Mal será, indo dun lado pa outro nunha hora. Vale. Cando ides andando polo camiño, Haría la tirada esa. Mentres indes non paso rápido, ahora que o penso. No, no momento do intercambio, home. En plan, antes de empezar de poñernos a caminar, faría esa tirada para ver algo da poción. Vale. E despois, se non, pois, Como fas a tirada? Probando, saboreando, olindo, Sí. tocando? Primeiro, arrecendendo. Despois, tocaría unha gota, un breve cono, unha breve, sí, un breve contacto. E levaría esa gota á lengua, saborearía. No caso de que non fose algo que me queimase ou que me fixese daño na piel. Vale, o que lle vas facer entón é primeiro facerme unha tirada de arcano. Vale. Aquí. Uf. Un 9. Non sabes o que é. Algún de vos ten competencias con pócimas? No, tengo con arcano, pero con pócimas no. Como é a competencia con pócimas? Ah, por exemplo, se és alquimista ou envenenador, vale, che ben. Ah, no. Ningún de vos. No, pero tengo resistencia a venenos, por si teño que beber. Eu tamén teño resistencia a veneno. Vale, hules algo ácido. Oh, no estoy seguro, pero puedo detectar si la comida está bien o mal, o si está envenenada. Claro, pero iso non é comida. É unha poción, un concoction. Ah, bueno. Teño unha magia de identificar. Pois poderíalo usar como ritual e teríadelo identificado. Vale, entonces, si puedes decirme qué es lo que nos ha dado Winston. Y le daría la poción, de hecho se la doy. Esto es así non tamén. fai falta que compartides o tal, eh? Bueno, pero tiras, gastades 10 minutos para facer o ritual de identificar. Sí, por 10 minutos. Sí. Sí, 10 minutiños. Non é que Perfecto. moito. Vouche dicir que é, dame un segundillo que cho poño no inventario. Lo visto. Aí o tes. Puedo adelantarme en el camino? Mentres eles están a facer esto, podes ir un pouco máis para adiante, sí. Vale. Gasto un slot, non? No, No, si no, é ritual, porque no. Si é ritual, no. Que va, que va. Listo. Ah, vaya. Muchas gracias. Es lo que me temía. Es algo útil por lo menos. De hecho, creo que te vendrá mejor a ti. De hecho, te lo voy a dar. Esto es... Ajá, y... ¿Con quién quieres comerciar? Así también me familiarizo yo con el... Coa ferramenta. Sí. Creo que te vendrá mejor a ti, ¿no? Entonces, puedes usar. Ah, chachi, chachi. Vale, muchas gracias, Oxalis. Sigamos el camino. Pa'lante. Te perdonaré un poco por lo de la tumba. Pero si te lo dije yo. Ben. Ya, ya. Podedes ver como Thrall adiantouse un pouco, ignorándovos, ignorando as vosas maquinacións, vamos a dicirlo así. Tonto. Polo tanto, claro, o que vai a pasar agora é que continuades Thrall dous pasos por diante, vámoslo decir porque me fai extremada gracia. E a medida que ides polo camiño, vades vos dar conta que non dunha maneira disimulada vos empezan a seguir un grupo de rapaces. De primeiras, a certa distancia, é dicir, con curiosidade e incluso algo de medo, no sentido de que sodes xente descoñecida, e, bueno, non é que seades moi habituales de ver. Despois, como se forades unha novidade, algo novo para os rapaces, desde logo, se acercan con máis curiosidade. E un deles, un dos máis pequenos, Todo esto rapaz do pelo... Sí, sí. A ritmo rápido, ¿no? Sí. A ritmo rápido. Anda. Vos ides rápido, os rapaces empezan a corretear. Vale. Vaya resistencia teñen os rapaces, me cago. Os rapaces corretean tras de vos. Oxalis, entendo que vas de último, verdad? A menos que Sí. quere que tenga iniciativa contra min. Imagínome que xa solamente polo... Isto xa non é iniciativa, isto é máis o orden de andar, porque nas mazmorras vou vos a preguntar quen vai de primeiro, quen vai de trás e quen vai de último. Xa solamente por o tipo de caminata que estamos a facer, con quenes vou, creo que é obvio que me quedo un pouco por detrás, en plan rezagada, xa que miro os cuerpos de cada un e miro a miña, sabes? Entonces é inevitable como que o meu paso vaya quedándome de última. Vaya. Vale, pois xenial. Vaiche tirar unha rapaciña, vamos a cambialo. Vamos a decir que é a rapaza máis pequena de todas. Vaiche tirar da capa. Señora, señora. Que? Vostede vais ir moi lonxe de aquí. Pero, ¿quién eres? Y ¿por qué me asaltas? No, non estou asaltando, que non veño a roubar. Eu só lle pregunto porque non hai moita xente que veña por aquí. Ves que outro rapaz, pero cala a boca, muller, deixa a xente, que de ti mirando. Que non ves que é mala educación falarlle á xente descoñecida? No, non é. Empezan aí a berrear entre os dous rapaces. E di outro por detrás: "Buah, de seguro que van a ir á mansión, de seguro que van a ir á mansión." A ver, Me subo las gafas, me paro brevemente. Vosotros, entonces vivís por aquí, ¿no? Me imagino, cerca y conocéis la mansión, por lo que veo. Sí, sabemos. Buah, eu outro día escoitín que había sido a casa dun alquimista. Que non era unha casa de alquimista, era un fantasma que fixo a casa, fixo maxia e aí estaba. Que non, cala a boca ti, era dun alquimista. Empezaron os rapaces a pelear entre eles. Que non, era Bueno, bueno. deste. Bueno, no discutáis. En cualquier caso, si eso es lo que conocéis, es mejor que os mantengáis al margen, porque es peligrosa, ¿de acuerdo? Pero por os camiños hai gardas, señora, diche outro rapaz. Pues mejor, pero no os acerquéis a ella. No, sino que eu non me quero acercar, eu non me quero acercar, di outro dos rapaces. Pues si no necesitáis nada más de mí, Idos a jugar. Venga, Cando dis idos a jugar, van literalmente ao compañeiro que tes diante, que non sería outro que Rorral. Pega un carrerón. Pero no con mi compañero, que estamos... Mi má, como va a súa armadura, como brilla. Pero todo sabes, en plan super rápido. Mi má, como brilla esto, pero está pim, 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 pim. E empezas a dar golpeciños en tan. ¿Tiene juegos? ¿Tiene juegos? Brilla, brilla, é táctil, é táctil. Empiezan pim, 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 pim. E Rorral. Veo a los niños tocándome por todos lados. Me enfado ahí. ¡Quietos todos, coño! Un dos rapaces, mi má, enfadouse, bótese pa atrás correndo algo. Ese sí que va, ese sí que va, sí, vainos pegar, corren, corred. Os rapaces apártanse lixeiramente. ¿Qué queréis? Nunca vimos unha armadura así. Vostedes Y nunca ten la cartos. veréis. A jugar a otro lado. Pero vostedes ten cartos. No. Ah, va, está mentindo, está mentindo. Están como a falan entre eles, va, no, no, con esas roupas, no, ten cartos, ten cartos. Ten cartos, fijo que ten cartos. Empezan a rir entre eles, a dicir as súas merdas. No, ten que ter cartos, porque alguén, unha armadura tan chula que brilla, no. Pasamos os seus comentarios, non? Diría eu, en plan... Ten cartos, ten cartos, ten cartos, señor. Pero señor, é ser que se che a rapaza máis pequeniña, así como se lle acercou a Oxalis. Pero vostede tamén vai ir á mansión. ¿Por qué? ¿Estás escribiendo un libro? Por que un libro? Que eu No non sei sé, pareces escribir aínda. interesada en la mansión. É que aí había un alquimista. ¿Un alquimista? Sí. Dixéranos os contos dicían que non era un alquimista. Cala, díxeme falar. A xente dicía que alí había un alquimista e que era moi malo. Era tan malo que facía que a xente se volvera esqueletos e de ouro. E logo un deses esqueletos unha vez agarrou ao mensaxeiro que lle iba a levar aí as cartas e non volveu. E a señora Manola, e a señora Manola que foi por alí outro día e non o volvemos a ver. Bueno, Veo eso que tenéis, sabéis de cosas. ¿Sabéis Sí, algo é más de verdad. la mansión? Non, é moi grande. A xente non nos deixa acercarnos a ela. No, non é boa idea, eh. E di outra rapaza máis aguerrida que anda por aí. Non é boa idea, eh. Cando te acercas, notas o frío no aire, eh. Notas o frío no aire. De feito, hubo un señor que foi aí e que escoitou voces moi fuertes. Alguén o iba a matar. Mi má, non podo ir aí, eh. E nós tampouco. E ves que vos van a... Creo que vos van a dar polo cu todo o puto viaxe, eh. Danche a lixeira intuición. Todo o puto Vale, viaxe. Que avancemos y no les hagamos mucho caso. No, pero nos dieron alguna pista, tal vez. Sí, no. Thrall. E a rapaza pequena, que é a que nos dou a información máis a ruda esta, doulles unha moneda de ouro. E díjolles, Carallo. Si conocéis así alguna información interesante que pase en el pueblo mientras no esteamos, venid a hablar conmigo. Thrall, ti que vas adiantado, vas a topar no medio do camiño que hai un garda que está facendo a ronda, vale? É moi habitual que últimamente os camiños estén protexidos polos gardas para asegurar un pouco o comercio, que non haya maleantes por estos camiños, non? Entón vas che quedar mirando un momento. Señor, vostede onde vai? Con perdón, eh? Voy de camino a la mansión. Xa mo temía, sí, porque non lle vía as pintas de ir á mina, a verdade. Tiña cuidado, eh. Tiña cuidado porque aí a ronda xa non a facemos. Non se faga o valiente como os demais. Que me quede certo que É de mal fario creer en fantasmas. Aos que lle tocou o turno de noite veron luces polas ventás. Teña cuidado, porque se hai fantasmas, non vaia. Eu non son moi crente desas cousas. Procan cree nos dragóns marinos, pero fantasmas non fala moito deles. Teña cuidado, eh. Cada uno tiene sus creencias. Yo creo en los espíritus de mis ancestros. Así que para mí es posible que existan fantasmas, como dices Bueno, usted. Pois supoño que eso estará ben, eu non o creo. O que lle digo é eso, teña cuidado porque peligriños. E ves que No se preocupe. Vengo ahora mismo, voy solo, pero detrás están mis compañeros. Mi compañero que es, que no me acuerdo si Rubén me dijo que era un Warframe. No, aún no. Un compañero metálico que aún no comprendo lo que es, y otra chica que viene con él. Son acompañantes que yo simplemente me adelanté un poco, por si los alcanzas a ver. Ves que pon a man na vista para non cegarse polo sol. Carallo. E van aí con cinco rapaces máis. Non metan aos rapaces aí, ó. ¿Eh? Non metan aos rapaces No me he aí. dado cuenta de que venían con niños. ¿En qué momento? Non sei, pero se mire pa aí. Me doy la vuelta. Vese que hai cinco rapaces Sí, aí tamén. efectivamente. Vienen con niños. Bueno, me alegro de haberme adelantado. Bueno, pois vayan con cuidado e non metan aí os rapaces. De feito, se os rapaces recoñéceos. Eh? Pregúntache, os rapaces son os seus amigos? No. Perfecto. Pois se queren sácollos porque pa aquí o único camiño é ir á mina ou á mansión. Non deben de ir pa aquí. Dudo mucho que ellos los trajeran a propósito, así que De hecho, desde que empezamos el camino no nos hemos cruzado con nadie hasta que por lo menos yo me adelanté un poco y después ellos a lo mejor se los encontraron o no sé, no sabría decirle, pero sí, seguramente sea una incomodidad y si es posible, como guardia, sacarlo de encima a los niños y que podamos continuar con nuestro camino. Pois voulle facer porque temo polos rapaces. Temo polos rapaces e Así que ponen a salvo tamén. Sí. E vai pa adiante, sen dicirche moito máis. Vale, o garda vai chegar xunto a vos. Que pasa aquí, vos rapaces? Deixade aí os aventureiros, carallo. Esto foi un pouco despois de que lle deras tú as monedas de ouro. Vale, Roswell, porque ti no momento en que lle das unha moeda de ouro a un rapaz, vale? Bueno, dúas, unha a cada un. O sea, é como si toparan, como si te toparas 1000 millóns de euros. O sea, pero quédense todos flipar. Mi má, pero isto é moito carto, pero o que é? Mi má, está... Mi má, pero como che deu esto a mi non? Isto non é xusto, isto non é xusto. Mi má, gracias, señor, gracias, están... Mi má, hoxe vamos a poder comer ben, eh? Vamos a montar unha tenda, rapaces. Vamos a montar unha tenda, vamos a facelo. E ves, aí chega o garda, pero que está pasando aquí? Vai a espantar aos rapaces mentras ahora tes dous amigas da alma. 2-2, la cuenta está igualada. Que fácil é comerse los rapaces con dúas moedas de ouro. Home. Con cuidado, É unha fonte de información. Ándense con cuidado. Ándense con Sí, cuidado. solo estamos seguindo nuestro camino. Pois sigan, non metan aos rapaces aquí, que por estos camiños se ten que haber a, se ten que estar a garda é por algo. Vayan con Os rapaces viñeron solos, nós non tuvemos nada que ver. Bueno. Eu dígollos porque os rapaces son os tesouros de todos. Se ven que andan a facer algo mal, bótenos fora. Ou chámenme a mí outra vez. Gracias. Nada, nada. Muy A bien. ustedes. Teñan cuidado, eh. Que tenga un buen día. Ben, Y o que vai a Y pasar seguimos para adelante. Eso é, seguides o camiño. Vale. Non vai a pasar nada raro. Non ides a ter ningún inconveniente. Polo menos hoxe. E agora vámonos a meter no medio gracioso, que como me gusta dicilo a mí. Aquí estamos. Sí. De repente, tras pasar unha hora e pouco, bueno, realmente menos, porque xa levades camiñando algo mentres falabades cos rapaces, dádesvos conta que hai unha bifurcación. O camiño que continúa e un que se mete ao que sería os acantilados. Por o que sabedes, calquera destes dous podría ser o que vos conduciría a aquela mansión. Pero, na distancia, posto que por aquí non hai moita árbore, podedes ver que o camiño que conduce ao acantilado é o que leva a aquela mansión. O camiño que serpentea até esta casa vai a través dun rocoso terreo da costa, permitindo que na súa suba poiderades avistar o mar aos seus pés. Seguides polo camiño. Sí, pero ao ver a dificultade do terreno xa iría máis a modiño. Moi ben. Yo diría de investigar los alrededores del acantilado por si a lo mejor tienen alguna salida secreta y así. Ok. Entonces- Primeiro vou... Bueno, sí, continúa, José Luis, perdón. Entonces va a ser un buen momento para que llame a Vivi y la despliego y le digo, ¿qué quieres? Bueno, le diré que será mejor que lo haga yo. Mientras, con lo que voy a hacer, me voy a quedar un poco dormida. Vigiladme, porfa. Y usaría la conexión telepática para reconocer el entorno, el rodeo, las inmediaciones del camino, hasta la mansión, ¿sabes? Cualquier... Uh. Vale. Daste conta de que a medida que vamos subindo ou subiríamos ese camiño, as nubes baixas fan a súa opresiva aparición. Sobre as augas que se ven no mar aparecerían unhas islas de luz solar, grazas ao sol, e un forte vento sopra sobre as olas, facéndoche chegar o olor da sal e a mar picada. No exterior, dirías que hai un muro de pedra de 6 pés que rodea a duras penas un xardín, ou o precario xardín, porque son silvas, matoxos, e o descoido que hai do que sería esta mansión. Moitas partes do murete están derrumbadas. Non teríades ningunha dificultade para entrar por aquí. E é máis, quizáis é interesante, porque a porta principal da mansión, para poder acceder a ela, tes que chegar a un camiño que está a un metro de caer por o precipicio. Este edificio edificouse en riba do acantilado, en riba e ao carón. Pouco despois da porta, literalmente poderías saltar e botaríaste ás pedras e ao mar. É o que quero dicir. A persoa que construíu non estaba moi pola labor de recibir visitas, vamos a dicirlo así. Por que máis queres ir? Por onde? O camiño está despexado, non hai ningún persona ni ningún elemento. Non vedes ningunha criatura por ningures. No xardín daste conta de que hai un pozo e hai distintas portas que che permitirían acceder á casa e ventás. Ajá. Arrimaríame, pasaría polo frente das fiestras dando un volteo, un rodeo á mansión, a ver se atisbaría calquer sala, calquer elemento que puidera ser perceptible dende fora. Vale, non ves a ningunha delas, dando un vistaciño rápido, ningunha persoa. Vale, isto está totalmente abandonado. E de feito, canto máis te acerques ao chan, máis nubes baixas vas a ver, vale? Parece como se unha pequena niebla lixeira, pois, bueno, cubrira todo. Desperfectos, vale. Abandono, é unha das características que podías resumir bastante sobre que é o que ves. Nada, volvería. De feito, estou dudando. A porta principal está aberta ou hai... Sí, no? Ou algunha... Non vedes nada que vos impida. Podería esconderme, facer unha ocultación lo para entrar desapercibido. Pero ti como paxaro? Sí. Tes que tirar polo paxaro. Perfecto. De feito, o paxaro ten as súas stats. Por eso. E ten ventaxa nesas cousas. Moi ben, pois... Como cho fago? Dígoche o que ten que sumar como de bonificador, eso? No, utilizamos unha... Vamos a mirar... Cal era o paxaro que ti utilizabas? Dame un segundiño porque non o puxáramos. Faláramos, pero non o creáramos. No apéndice, o contra o final de todo. Búho. Vale. Owl. 0 DND 5.5. Paso. Ah, o teño aquí na man. Vale. Vasme facer unha tirada de 20 e sumarlle un 3. 3? Sí. É o sixilo que ten. No, máis 5. Máis 5. Pero eso é sabiduría, non? No, percepción máis 5, sigilo máis 5. Hostia, estou mirando eu mal. Esto no manual, eh. Ah, mira. Pois estou mirando os 2014, un segundiño. Aí está. Ah, espera un momento. Sí, totalmente, certo. O anterior é o que está máis nerfeado. Perfecto, pois máis 5. Vale, entonces aquí un de 20. Vai por Dios. Bueno, vas todo o discreto que che permite ir o paxaro aleteando, voando. A ver, non me imagino que faga oh, por aí mentras voa, pero No, sabes? xa. Vale. Igualmente sí que fai ruido, ao mellor ao batir das alas, pois empeza a levantar suficientemente vento como para que tire algunha cousiña, sabes? Vale, pois entraría pola porta principal e pousaríame nun sitio elevado, onde poidera nunha cornisa ou algo así, sabes? Que estuvera apartado e oculto. Vale. Que ides facer? Non hai ninguén de ningures. Perfecto. Pois volvo, o sea, o búho queda aí. Volvo en min. Vale. El camino está despejado. No hay ninguna criatura ni nada a priori que nos importune. El recibidor de la mansión también parece vacío. Bastante sospechoso que no haya nadie. Bueno, casa con la descripción que nos dio el comerciante borracho. Dijo que era una mansión a priori abandonada y que la puerta estaba abierta y que no había nada dentro más allá de los esqueletos que lo asaltaron. Entonces, creo que esa parte es bastante verídica. Y al casar con la descripción acertada por fuera, creo que dentro podremos esperarnos lo que él se ha encontrado. De ser así,. Tengo entendido que, bueno, los esqueletos al final, al ser reanimados o sus huesos son bastante frágiles, por lo que los golpes contundentes suelen ser efectivos. Y bueno, al ser fuerzas también de la oscuridad, los ataques o los hechizos que son lumínicos o de provenientes de la luz también suelen ser eficaces. Non Pero eso no implica el hecho de que un esqueleto débil pueda lanzarte una espada y atravesarte. Eso é certo. Sí, gracias por recordármelo. Me voy a canalizar armadura de mago. <laughs> Polo que sexa, ben feito. <laughs> Verías como una luz me envuelve y empieza a materializarse como si fuese una forma de coraza a mi alrededor. Así estaré mínimamente protegida, aunque bueno, Thrall la mira y se sorprende con una cara de sorpresa y dice: ¿Mish? Sí, yo esto no lo sabía hacer, es la carta que he recibido. Me han echado una mano la gente del gremio y me han dado un par de consejitos. Este, al parecer, es uno de los trucos más básicos que todo mago que se dedica a vivir aventuras pues conoce. Supongo que solo eso lo puedes hacer para ti, ¿no? Ya que lo has aprendido hace poco. No, de hecho, os lo podría usar a vosotros también, pero creo que vuestro equipo es mejor que lo que puedo yo daros. Eso é certo. Verdad. Interesante. Pues bueno, Ya, ¿a qué esperamos? sí. Vamos a echar un vistazo más de cerca, ya que no hay nadie. Sí, está todo despejado. Con cuidado. Entro en cabeza, por si acaso. Vamos facer a pregunta. Por que parte entrades? Por a de adiante ou a de atrás? A ver, necesitaría, hai unha tes un mapa ou algo así para ter unha idea de como Sí, que hai, pero é onde os vou a colocar, por iso vai a pregunta. Vale. Que orientación ten a casa? Empezo por eso. Vale, tes o mapa de referencia que che pasín por o... Sí, tédelo aí, de feito puxámoslo no de Salmar. O plano. Correcto. Sí. Vale. Ves onde están as escaleiras na parte inferior? Sí. Vale, xusto debaixo hai unha ventá e á esquerda hai unha porta. Esa é a porta principal. Espérate. Vale, esa cousiña pequeniña, pequeniña, É a vale, porta vale. principal. Son a porta. Ajá. Vale. Logo, hai outra porta seguindo un pouco máis para arriba á dereita. Sí. Sí, á dereita Eso ou á esquerda? leva a un xardín ao da dereita, que é por onde vos poderíades acceder. Ajá. E desde aí rodear a casa. Ou podedes dicir, no, entramos pola porta de entrada, que é a portiña que vos mencionei de primeira. Ah, vale, ten tres portas polo que vexo. Moi ben. Ou entrades pola principal, que sabes que está aberta, ou permitiucho velo. Sí. Ou ides ao xardín aos outros dous lados. Vale, una cosa que me he percatado haciendo el reconocimiento es que se puede acceder a la casa o a la mansión por tres puertas diferentes. Abriría el plano y las enseñaría. La puerta principal está abierta, es la que lleva al recibidor y es donde Vivi está haciendo guardia. No hay nada. Pero luego hay otras dos puertas, una ubicada, mirad, aquí en la parte de atrás, que lleva a los jardines. Se podría acceder desde el jardín hasta la mansión por el exterior a través de esa puerta. Y luego habría otra puerta aquí en el ala izquierda, que Esa non sei con que comunica co jardín tamén. Sí. Que es un poco lo mismo. Desde el jardín permite acceder a la mansión. ¿Por dónde queréis acceder? Yo me voy a acercar a una de las puertas del jardín. Yo también voy por las puertas del jardín. Al fin y al cabo tenemos que investigar qué está pasando. Si entramos por la zona donde está, sabemos que no hay nadie. Vamos por la entrada. Muy bien. Pues entonces yo os acompañaré, ¿no? O, bueno, canto espacio o dirías hai entre as portas? Quero dicir, metros ou en casillas? Eso en vouvolo ensinar ahora, porque vos xa me dixéchedes o que eu quería escoitar. Vale. Que era que vamos a acceder pola parte de atrás. Vou vos Vale. poñer á dereita porque o pozo no particular gústame bastante. Ah, que bonito. Primeiro mapa de pelea. Anda. Bien. Podo percibir que houbera algunha ilusión ou algún... Terías que neste caso utilizar detectar maxia. É dicir, percibir efectos máxicos como tal non hai. O coñecemento arcano é para darche información sobre as cousas que veñen relacionadas cos feitizos, cos feitizos arcanos, coas cousas que veñen do arcano. Sí. Igualmente, se me dades uns momentillos, vouvos a describir que é o que vedes. Para percibir se estuvera baixo o efecto de algunha ilusión, en plan, por desconfiar de... Pódelo tocar, é dicir, as ilusións teñen que ser perfectas, no sentido de que con simplemente velas non vas... Non. Si que é facer unha tirada, pero... Claro, digo porque Pero a nese menos caso que dígoche sexa obvio que tires, dígoche eu que tires, vale, é dicir, ou a menos que ti non hai, tes que tirar de detectar maxia. É que non che podo dicir outra cousa, porque senón sería facer meta roll, basicamente. Tes que ser tirar Vale, maxia. É que a min teño unha inquietude, non, do feito de da descripción que nos deu Ander o que nos atopamos a chegar na chegada. Eso faime desconfiar, entonces quería ver se estamos ou está a mansión no baixo o influjo de algún tipo de magia ou feitizo. Entonces, De detectar momento estades rodeados da néboa, da néboa lixeira que hai, destas nubes baixas. E vouvos a describir que estades nun xardín moi descoidado. Hai un pozo que leva moito tempo sen ser atendido, cunha polea, o típico mecanismo cunha corda que sería para baixar un cubo e o seu correspondente cubo, que parece que se mantén aí. A porta que tedes diante que vos permitiría acceder á mansión está totalmente testada de enredadeiras, de ervas, como se a cubriran por completo. E as xanelas, as ventás, está ben. Parece que se cuidaron. Non vos permiten ver moito desde esa distancia, pero se vos acercades o suficiente, por exemplo, vou mover a Oxalis, poderíades poñer un pouco a cara e ver o que hai dentro. Ajá. De feito, hai unha Entendo. ventá que está rota. Esta de aquí. Esa é a única que vos podo dicir. Bueno, eu pon tamén ao búho, que tamén é unha ficha miña. Ah, vale, perfecto. Vou dar un segundiño que poño Owl Creatures. Pero o búho non estaba dentro. Sí, Sí. bueno, poño no sitio. Debería ter visión desa zona. Poño agora. Dá un momentiño. Porque entendín que estaba no dentro do cholliño. Sí, pola porta principal, alí no alto, nalgunha cornisa escondidiño. Vale, propietarios Oxalis, owner. Vale. Ves? No. Amistoso. A ver se vos movo aquí. Aparéceme unha flecha amarela que me levou a unha zona en negro. Ao mellor non lle din propiedades no momento adecuado. Dame un segundiño. No, tesounos. Vale, é ten visión. Sí, ten Dark Vision, ademais. Deberías de poder velo. Vale, vou facer outra cousa. Vouche mover aquí. Vale, movo. É simpático. ¿Eso qué es? É un búho. É mi búho. Un búho. O que pasa é que este ten os ollos rojos en vez de amarillos. A ver, era o couso que tiñamos a man. Eso pódese cambiar. Sí, home, sí, Pódelo sí, mover. sí. Se lle das clic esquerdo e lle das as flechiñas. Sí, arrastro. Ah, e ahora sí que me dá visión cando a movo. Vale, dame un segundo que che vou mover onde está. Vas a ver cousas demais, pero é o que hai. Vou dicir que estás aquí nunha esquiniña. Ah, no, hasta aí non me dá visión. É curioso. Son os 120 pés. Ah. No, que va. Vale, non pasa nada. Vamos a dicir que está aí no seu sitio. Vale. Vamos a dicir que facedes lá? Vos me dicides, podedes vos mover libremente. Me acerco al pozo para escuchar, para ver si hay algo interesante dentro. Vale. Vasme tirar percepción. Percepzione. Un cofre, ¿no? O gallá. Sí. ¿Está cerrado? O gallá. Vale, daste conta de que no fondo de todo hai algo que reluce. Non sabes moi ben o que, terías que baixar. Ah, un pozo. Eu Oxalis, puedes mandar a tu búho. Para que se meta en el pozo. De feito, Rosval ten visión na oscuridad. No. Eu sí que teño visión na oscuridad. Podería ver que hai dentro do pozo se me arrimo. Sí. Pois aí vai. Percepción. Tiro. Velo en blancos e negros, porque ao fin e al cabo Sí. o pozo vese. Sí, a pero, luz, tamén che digo unha cousa, a luz reflexa, ou senón non podería ver o brillo. Percepción que era insight. No, perception. Percepción. Ah, vale. Coño. Un 20. Vale, daste conta de que polas paredes do pozo hai algo que se move. Hai algo dourado, Unha serpe hai algo que bastante grande. Aparte, lóxicamente, do que brilla no fondo. Que foi dixestes antes de que interrumpen eu aí? Dentro do que é o pozo polas paredes, Sí, daste conta sí. de que como se unha serpe xigante estuviera andando por elas. Voulle botar a man a Rosval ao peito. Vámonos apartar un pouquiño. Vale. Bota pa atrás, así. Con una cara de cagada, vale. He visto algo moverse ahí dentro. Y daba la sensación de que era como una serpiente y no pequeña. Le lanzo la poción de alquimista de fuego dentro del pozo. Ok. Que facía a poción de alquimista? Comprinlle ao vendedor. Sí, que facía? Igual aí arriba sale, espérate. Era dous dados de 10. Te digo ahora. A 20 pies que se pode lanzar. Isto... Ah, un dado de 4. Ah, e burning. Sí. Vale, non tires nada. Vamos a describir o que sucede. É Vale. dicir, bueno, non tires nada no sentido de que vou facer primeiro as salvacións e vámoslo a describir, que vai ser bastante hilarante. Vale, vouvos adiantando un pouco e vámoslo a describir agora o que vai a suceder. Vale, vamos a ver, se mal non me confundo era... Mususi on Dexterity Saving Throw. Vale, canta destreza tiñas? Eu. Sí. Tengo 16. É un máis 3, vale. 8 máis 3 máis 2, polo tanto sería un 13. A serpe ten que superar un 13 para non recibir o... Creo que a metade do dano. Vale, unha supera. Outra non. Vale. Que implica isto? A serpe que o supera non vai recibir o dano. Pero hai unha que lle vas a facer un dado de 4 e vai empezar a arder. O que sucedeu é que o noso amigo Roswell lanzou ese frasco dentro que é? Dentro do pozo e impactou nunha das serpes. E tanto que lle impactou, rociáchese o corpo con lume. Polo tanto, vas ver como repentinamente dúas serpes salen polo calor, a corda rómpese e o caldeiro cae. E polo tanto, compañeiros, hai que tirar iniciativa. Tirando iniciativa. A pregunta é: a cal das dúas serpes, a ansiosa? Hostia, sinto moito que lle socou un, eh. A ansiosa ou a tensa serpente? Serpente, mi madriña. A serpe tensa ou a ansiosa? Cal foi a que recibiu o queimazón? A tensa. Vale, perfecto. Entón, tírame un dado de 4. Dado de 4. Dos. Vale. Tiraches menos 2 puntos de daño. Non vai ser unha acción que fixeras no teu turno. Tral, tira aí. Iniciativa. Tral, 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 Sabas, Sabas. Prone condition. Non está. Pois Non sei. Sabas, non se che oi, melón. Hello. Dalle aí, dalle aí. Ahora. Tira, tira. Iniciativa. Na túa, arriba de todo aparece o teu muñequito cun dado na barriguiña. Non che contou a tirar. Iniciativa. Sí. Espera, pero... Iniciativa no es, ¿no? Arriba de todo está o carrusel É o de turno. turnos. Se lle das ao teu personaje no centro, vaiche aparecer un dado. Eso é. Moi ben, moi ben, moi ben. Perfecto. Roswell, empezarías ti, vale. Madre Ok. Voy por aquí, me acerco a la serpiente y le hago un True Strike. Moi ben. Vale, rapidamente acércaste, colles ca túa adaga, cargas a túa enerxía a través das túas magias, flash! Ok. Pégaslle duro, eh? Que máis fas? Y... Nada, me quedo ahí. Genial. Tocaría yo ao seguinte. E o seguinte sería a nosa querida Oxalis. Oxalis, a serpe que tes diante está ardendo grazas a que o teu compañeiro botou a poción sobre o que lle dixeches ti. E a outra recibiu un golpe con esa daga que perfectamente podría ser acabada no seguinte acto. Que fas? Pois... Vou alonxarme. Un, dos, Ajá. Espérate. Déixame separarme tres de momento porque non teño moi claro as distancias, vale? Uh -huh. 120. No, que non quero de momento. Vale, pois Máis aínda. Son 3, 4, 5, 6, aí. E voulle lanzar a esta. No, este xa non podo, ten que ser esto. Vaya por Dios. Vale, non sei se ao mellor por a sorpresa, por que feito foi, pero Polo puto pánico de ver dúas putas serpes. Pode ser, porque ademais son moi grandes, eh? Estas serpes son extremadamente grandes. E vas ver como a serpe ansiosa que foi casi lacerada con esa daga vai a volver os seus dentiños ao noso constructo. Hostias, macho, non me jodas. Pero vos sacades tantos vintes e eu saco uns. Manda carallo. Ah, perdona, hostia. acabo de sacar un tamén. Sí, por eso. No, pero ti te has sacado dous vintes antes. Tral, é o teu momento. Ves que hai dúas serpes, unha delas está pagando todo o que pode co teu compañeiro Roswell, por sorte esquivouna, e hai outra que está a punto de atacar. Que fas? Veo que mi compañero Roswell ha podido hacerle bastante daño a una. Eso é. Y voy directo hacia esa misma. Moi ben. Para rematarla. Moi ben aí. Dalle cos teus puñetazos, túas armas. Alguén le dio comida? Apúntala ela na T, vas a túa fichiña. E pódeslle dar coa lanza e despois cun arma de Le di. Ah, le di. Le di con el puño. Ah... Pódelo cancelar, creo. No, pero non tes apuntado, eh. Apunta, dalle clic esquerdo á serpe e ahora a T. A tecla T. Sí, aí está. E ahora seleccionas a arma. Carallo, hoxe non estamos finos. Parece que a serpe, ao mellor polo golpe, esquívache ese primeiro ataque que lle fas, pégalle outro, co bonus action. Ti es monje. Ti coa túa acción principal destínala para ataque e logo o bonus podes volver a pegar outro golpe co teu puño, cunha patada, cun cabezazo. Este xa vai moi mellor enfocado, é tanto que si impactas na serpe, xa pa! Non a matas. A sorte desta serpe é que lle das nun punto vital, doille moito, pero quédalle o punto de vida para devolvervos a ti e a el o golpe. E quen lle toca agora? Oh, tócalle a serpe tensa porque está queimada. Vai a ter que tirar un dado de 4 para ver canto sufre. A melindra esta, vamos a ver. Un dado de 4. Hostia, tío, estásme vacilando, neno. Vale, podedes ver que a poción alquímica funcionou de puta madre porque lle fixo un daño abismal, pero con este lume que ten enriba non se vai a quedar aí, non o vai a apagar. Vai ir por Thrall porque intentou pegarlle, é o que está máis cerca realmente. Polo tanto, Thrall, esta serpe xigante vaiche botar os dentiños. Non hai huevos, de verdade, eh. Eu non se pode así, non se pode así. Non che fai nada, Thrall, esquívalo moi grácilmente, estas serpes son lentas. Non hai nada como a túa velocidade. Rosval, tócache outra vez. Le doy otro true strike ahí, cargando a daga ahí con luz. Aí, aí. Esto creo que impacta, eh. Esto vai supoñer a morte da serpe. Outro dagazo co teu True Strike e un flash de enerxía máxica parte a serpe en dúas e cae ao dentro do pozo. Ben, unha menos. Que máis fas? Pódeste mover, pódeste poñer incluso onde está a serpe. Sí, me dirijo para aquí, que supuestamente es uno para la izquierda así, y Podes facer o segundo ataque, no? No, non ten mastery. No, no. Non ten. No, non teño mastery. Pero se tuveron a segunda daga como parte da acción adicional, pode Por ser usar light, sí, correcto. Claro. Pero teño un escudo, non teño unha daga. Ah, Vale. ah, moi boa. Ah, sí. Así que quédome aí, nese turno. Perfecto, pois... Seguinte, lo. Oxalis, ves que solo queda unha serpe. Parece que esta serpe está preparada para, se non facedes algo rápido, hincarlle os dentes a un dos teus dous compañeiros. Jo, Arre hostia. O lume é moi efectivo. E ti sábelo ben, eh. Arre hostia se o sabes ben. O lume é tan efectivo que, o sea, ti acabas de lanzar unha viruta de lume, non? Sabes, unha voluta de Sí. pa. E a serpe xa estaba ardendo. Bueno, matáchela, amigo meu. O sea, non fai falta dicir moito. Oxalis, isto non sería un humano, pero cargácheste unha criatura xigante, unha serpe xigante morreu hoxe. E aquí finalizamos este encontro. Moi ben, rapaces ningún de vos sufriu ningún dano. Vouvos asignar a El máster está triste. correspondente. Aí o temos. Non vos lo asignou de puta madre, son un melón. Increíble. Ya. Vamos a poñer todos os xogadores activos e vou poñer 33, 33, 33, 33, autoasignar. Ah, non me lo puxo. Nah, estánme grabando claramente, non? A ver. No, non Sí, aplico. mira la cámara. Como? Mira la cámara. Vale, vou poñer aquí 33 fago a mamma. Añadir, hai un botón para añadila. Se lle das a ela, Ah, chu, joder, vale, dade a añadir, ó dade a añadir. Sí. Perfecto, ahora sí, claro. Genial, vale, perfecto. Ahora ben, idesme tirar por cada cadáver. Quen quere rebuscar nos restos? Yo. Vale, un e outro. Yo. Yo no, desde luego, a la serpiente no me acerco. Vale, pois, compañeiros, un dado de 100 que nos van a tirar. Un dado de 100. Sí. Ah. De hecho. Rosval, vasme tirar agora 4 dados de 6. Joder. Ti, Thrall, vasme tirar 5 dados de 6. Rosval, dentro da serpe atópaste 17 pratas. Pa mí, pa mí. La recojo. Coño. Thrall, atópaste 15 cobres dentro da prata. Da serpe. Dádesvos conta de que ao fondo do pozo hai... Bueno, despois de arder xa non se volven a ver estos brilliños. Cobre es el último, ¿no? Como? Sí, no inventario, que ese o cobre é o último. É o último, correcto. Vale. É o máis culero. Dito de outro xeito. O sea que teño 18. 15, joder, recuperando os cartiños. Moi ben, moi ben, moi ben. Perfecto. Estades libres para explorar. Que facedes agora? Me acerco a esta ventana. Vale, A ver lo que hai dentro. Habitación. Dame un segundiño que che digo ahora o que hai. Vamos un momento. Vale, esto parece... Bueno, ves dúas mullidas butacas que se colocan xunto a unha chimenea da estancia. Romperon Ahora a tapicería de ambas e sacáronlle o recheo, pero as súas estruturas de madeira parecen intactas. Vese unha mesa rota no chan, preto da parede norte. Diríache, se te acercaras un chisco máis, voucho acercar, tírame percepción. Perception. Eu creo que podo facerche a tirada. Sí. Bueno, ahora xa está. Vale, daste conta de que na chimenea, hai unha pedra fora de lugar. Parece que se pode retirar facilmente coa man. Nesta de aquí. Vale. Voucho mover aquí. Que facedes? Por un intre puiden ver o búho e o seu campo de visión, pero despareceu. Eso porque lle das clic esquerdo á túa fichiña. Se lle das clic esquerdo outra vez enriba túa, deselecciónaste e podes ver os dous campos de visión. No. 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 Teño que investigar despois. Foi algo raro, porque vi a ficha do búho, vi o seu campo de visión, sabes? E dixen, hostia, teño perspectiva xa do recibidor e máis do pasillo. E ahora volve a estar en penumbra. Hei de mirar, probar despois. Ahora vámonos a centrar na partida. Que facedes? Sí. Voume arrimar á porta. Vou tentar tanto dende eu escoitando como a través de Vivi, se el ou, bueno, se ela escoita algún tipo de sonido de persona, de, sabe, de xente. Vouche ter que pedir unha tirada de percepción. Non hai nada que che chame a atención agora mesmo. O funguir do vento, non? Cando se move entre distintos árboles. Pero máis que eso. E o romper das olas contra as rocas, non? Ao fin e al cabo estades no ao lado do acantilado. Se andades uns cuantos metros para abaixo, de feito, dame un segundillo porque che podo dicir exactamente canto estades do acantilado. Uns 50 pés pa adiante. Pero esto eso es da xa puerta, é non? o precipicio. Sí, esa é a porta lateral. Vale. Vedes que está completamente chea de enredadeiras. Ao mellor necesitades algo para poder abrila. Forza. Sí. Algunha ferramenta. ¿Puedo romper la puerta directamente? Pódelo intentar. Puedo intentarlo, ¿no? Vale, quiero intentar romper la puerta. Atletismo. Vale. Se non pido boa tirada. Claro. Das un golpe en seco, pero non rompes nada. Non es capaz de tumbar. Vais exigir Oxalis. moitos esforzos. ¿Puedes quemar las enredaderas con una bola de fuego, tal vez? Sí, claro que podría hacerlo, pero no sé si sería muy inteligente. Igual la puerta es de madera, también se incendiaría y igual se podría extender. Es arriesgado. Yo propongo igual entrar por la ventana que ya está rota. Efectivamente. Voy a intentar yo intentar abrir la puerta con atletismo. Vamos a ver. Dale, dale, dale. A ver se non ten unha daga, pero non creo que non vai a facer falta. Nin de lonxe. Pues sí que sí. No, Nin de lonxe, para nada. O sea que é moi difícil. Daslle un... Non sei como o faredes, vale? O mellor poderíades poñer o hombro, darlle unha patada, darlle un cabezazo, pero esta porta parece que estuvera atrancada, pero vamos, de moito tempo. Podo investigar as enredaderas por si son parte de un conjuro ou algo? Sí. Tírame arcano ou naturaleza. Naturaleza. Oye. É igual, sumamos igualmente. Como arcano pódeche dicir que actualmente non recoñeces ningún feitizo que puidera xerar esto exactamente. Podería ser algún encantamento moi personalizado de alguén? Sempre está a posibilidade, pero paréceche algo bastante raro para unha mera porta. Vale. Bueno. Pero ¿no habéis sido capaz de abrirla? No? Investigar esa puerta. O enemigo máis duro de calquera mazmorra, as portas que non fan nada. Literal. Realmente, eh. No, aquí, pero esta puerta está cerrada. Tenemos que destruirla. Rapaz, é unha porta, caracho. Vale. Yo cojo un pulso desde aquí y levanto. ¡Eh, madre! Que vai sacar a porta. Vale, tírame outra vez forza. Eu ¿Forza pasando o o reloj. atletismo? Atletismo, atletismo. ¿Y acrobacia Ah. para qué era? Perdón, acrobacias. É como cando queres esquivar, facer unha pirueta, cousas Ah, vale, así. vale. Atletismo é cando queres facer unha demostración de forza. Neste caso, Vale. forza bruta. Entiendo. Teño un crowbar, non sirve? Sí, e daríavos ventaxe. Unha pena que o dixeras antes de que vos pegárades contra a puta parede. Nah, entramos por la ventana, ¿no? Venga, entramos por la ventana. Vamos a seguir las... Lo sensato. Lo sensato que dijo Oxalis. Que entre ella primero. Oxalis, tras ver a estos dos placando la puerta, viendo que no son capaces y pasando por la ventana, facepalm. Xa estás dentro da casa. Vale. Podes movervos pa alí, verdad? É dicir, Pero quen é o primeiro en entrar? Moi boa Oxalis. orde. O que pon o peito, non? Joder. Bueno, tengo la visión y sé que no hay nada dentro, entonces podría Demasiado. entrar. Lleva. Se te ha adelantado Vale. Thrall. Entrades a un pasillo completamente abandonado no paso do tempo. Aquí hai polvo, lixo Ah, e desperdicios. vale. Vale, xa volvo ter visión do búho. Foi o clicar na zona onde estaba o búho como que se me revelou a súa ficha. Claro, porque che sacou, é o que che comentara antes. En principio ti ao clicar en calquera zona que non sea a túa ficha, sácache da visión da túa, porque cando lle das a ti, cando te das a ti mesmo é como que tes o foco. Se lle das clic esquerdo a outra zona, sacas o foco e telo dos dous á vez. Vale, vale. Xusto. Oxalis, ¿puedes quitar de la ventana, por favor? Yo también tengo ganas de entrar. Claro, Vale. a ver, dame un Justamente segundito. Thrall está explorando todo como un cabronazo para todos lados, polo tanto. Thrall! Thrall, vouche dicir Está xa. tu búho aquí. Sí. Espérate, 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 espérate. Espérate, mi amor, Fáltalle moito. espérate. Ben, vamos a ir coa primeira zona. Vou mover aí para que vexades todo ben. Bueno, Estades xo no vía. vestíbulo da entrada. A porta principal que a tendes aquí daría ao vestíbulo donde vos estades. Está completamente cheo de mofo e suciedade, vale? A vosa esquerda, un corredor conduce á ala oeste da casa. As paredes están espidas e hai anacos de mobles rotos polo chan. Diante de vos, ao norte, outro paso permite chegar até a parte traseira da casa, que realmente por onde entrachedes vos, pero é a parte traseira da casa. No muro leste hai unha escaleira sobre o piso de arriba, que é esta que podedes ver aquí, dando a un balcón que domina o vestíbulo, que estaría enriba da cabeza de Rosval e de Oxalis, e permite ir tanto aos seus lados como ao norte. As escaleiras parecen seguras, aínda que a varanda do balcón está rota en varios puntos. Debaixo da escaleira, no extremo norte do vestíbulo, un terceiro corredor leva cara ao leste, que é de onde viñechedes vos. E hai dúas portas. Moi ben, vouvos a pedir a todos que ou me tiredes supervivencia ou investigación, que preferides? Investigación yo. Algún que discrepe ou tiro vos todos? No, podo tiralo eu, no? No, é todos, todos, todos. Supervivencia ou investigación, que preferides? Investigación. Uf, yo survival, ¿no? Vale. A ver como fas. Eu teño máis seis en investigación. Perfecto. Pues Yo nada. tengo más en survival. Investigación. Dame un segundiño. Ah, vale, vale, xa non los pides ti aí. Player character. Por que sales como player character, tío? De verdad, Oxalis. Que Xa ves. Toma. Toma ya. Vale, Thrall, se lle das ao teu pa tirar a boliña. Bueno, eu teño que ir marchando, eh. Ah, xa Normal, está. Pois deixámoslo aquí. Deixámoslo aquí. Recórdame o 26, eh? Non me jodas. Tira, tira, tira aí un momento. Xa está Vale, un 15. superádela todos. Simplemente vou dicir que atopades huellas. É simplemente pa deixarvos aí huellas humanoides. Polo tanto, Ah, que guai. vámoslo deixar aquí.